Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akan tapeutanggong jaweueb singoh bang bapak di hadapan Allah. Amal kita banyak, Teungku, nyang nyan han gadôh tapeutanggong jaweueb. Man kiban cit cara, Teungku, supaya kamoe bék kamoe meutanggong jaweueb singoh di akhirat, Teungku? Pulang balek péng calék. Pulang balek. Hana lé, Teungku, ka habéh, Teungku, soe yue peuhabéh? Lakée bak lakoe, pulang balek. Pulang balek. Nyan calék nyang hana meunan cit teungoh mumang jadong. Pulang yue. Serba salah nyoe. Nyang tukang peuilap-ilap calék nyang geutanyoe. Dibom, geubom péng watée nyan tu 100 pemilih, 100 suara, 301, 30 juta, bom. Ketika penghitungan suara, siblah neu. Nyang laén ho, mahan geukheun lé Pak Salam Pasar Pagi ka kapo lôn. Ya kan? Memang itulah kenyataannya. Nyoe rakan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe bagi abang-abang lôn nyang kalah, bang. Mungkin bukon langkah droeneuh, bang, dalam thon nyoe untuk menjadi wakil kami di DPRK atau DPRA adanya. Mungkin na 5 thon nyang akan ukeue. 5 thon ukeue singoh ék lom. Meunyoe hana meunang, Teungku, ék lom. Hana cit meunang, Teungku, ék lom. Sigohlom jak bak tanoh bék peuék ju. Nyan. Sebab kesempatan itu telah Allah berikan untuk kita. Tenang dong. Sabar. Mungkin hana keu terpilih tanyoe jinoe, bang. Itulah yang terbaik menurut pandangan Allah untuk kita. Siapa tahu, siapa tahu bila tanyoe terpilih menjadi wakil rakyat di DPRK atau DPRA, siapa tahu pangkat dan jabatan itu yang mengantarkan kita ke neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tak ingin kalian masuk neraka. Geupeuteun pangkat. Sabar, bang, sabar. Sabar kalian. Hana bisa sabar, Teungku, péng le that habéh. Soe yue jok? Iya, sabar. Memang kadang mungkin ya, keputusan Allah nyoe kebanyakan sebalik daripada kemauan kita. Itu wajar, Allah Maha Tahu, kita tak tahu. Le keputusan Allah yang terjadi bak tanyoe nyoe, kakak ibu lôn tuan ban bandum, tidak lain kadang-kadang di luar daripada kemauan kita. Inoe geutanyoe peureulée woe bak takdir. Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Kita mau punya kehendak, orang lain juga punya kemauan, tapi kemauan Allah itu pasti yang akan terjadi dan itu yang terbaik bagimu. Ya. Kacamata pandangan tanyoe, bang, jauh berbeda dengan pandangan Allah. Jauh berbeda, tak sama. Ibaratnya lagée tanyoe tajeungeuk rot dalam ruhueng nyan. Lubang kecil, melalui itu yang kita lihat. Pandangan Allah melalui di atas menara sungguh sangat jauh berbeda pandangan orang yang di dalam ruhueng. Ih, beuna, bro, ah? Ngon ureuëng nyang kalon dari ateueh menara. Geuh nyan. Maka bila gata tak meunang, sabar. Makanya orang tua kita dulu dididiknya kita sebagai anak-anak mereka dan cucu-cucu mereka dengan menerima segala takdir Allah. Dan pendidikan orang tua kita dulu sampai sekarang masih membekas di batin kita. Toh, untung. Tanyoe aneuk ureuëng Aceh pada umumnya, Aceh Timu, Aceh Utara, Banda Aceh, Aceh Selatan, Aceh Barat. Mandum rata-rata tanyoe bang aneuk ureuëng Aceh tak pernah rugi. Hantom rugoe, kaya kan? Hana rugoe. Kaméng gadôh lhée neuk tinggai sineuk, untông tinggai sineuk. Lhée neuk gadôh. Limong neuk lam umpung, ban limong ipeusoh lé awaknyan, untông tinggai umpung. Nyang umpung, untông. Siapa mengajarkan untung? Nenek-nenek orang tua kita dulu. Apa makna untung? Redha dengan ketentuan Allah. Musibah, kecelakaan, anco Honda, untông hana patah tiga. Patah, untông hana maté. Maté, untông maté tiga, meunyoe udép hanjeuet keu ureuëng lé. Cayée sikan. Ui. Untung redha kita dengan ketentuan Allah. Nyang dari manyak dari gadih hana lakoe sampai tuha, untông cit. Ilôn untông hana lakoe. Si jih hanco muka peulaku-laku. Nyang hanco muka untông cit, ilôn dak hanco-hanco untông na laku. Untông. Ini yang mesti kita praktekkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Redha dengan ketentuan Allah. Nyoe biasa ditubit lam babah, namun tak berbekas di batin kita. Ibu bapak teman bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe bagi abang-abang lôn tuan, yang kalian kalah daripada pemilihan, bang, sabar kalian, sabar. Makna ilôn peugah nyoe peue? Sayang lôn keu awak nyoe. Bèk sampai ka lheueh habéh péng tabileueng-bileueng kaseue tanyoe. Roh rumoh sawan lé meu'mon nan nyoe man. Oh, roh sawan lé meu'mon. Kan dak indah. Uang bisa dicari. Uang bisa diusahakan. Pangkat dan jabatan bisa diusahakan. Meunyoe akai gadôh ho tamé. Pat tamita. Di rumoh sakét jiwa, Teungku, rumoh sakét jiwa hana akai. Ureueng-ureueng hana meuakai mandum inan. Meunan jih. Maka jih, ingat kita kepada takdir Allah itu yang terbaik bagi kita. Dengan demikian, insya Allah, sedikit demi sedikit kita akan bisa menerima keputusan Allah terhadap diri kita sendiri. Iya nya. Dan abang-abang lôn nyang ka meunang, bang, walaupun gohlom pleno. Abang-abang nyang ka terpilih, ingat, bang, di ketika kalian nanti duduk di kantor kalian, jangan kalian lupakan kami yang berjuang mati-matian di bawah ini untuk memenangkan abang. Lam-lam seupôt kamoe glong baliho na teuingat, bang. Kupi mutang kamoe supaya kalian bisa menang. Nyan bèk awak nyoe peutuwoe kamoe. Teukeudi sigoe-goe kamoe jak u kantô inan bèk awak nyoe musöm lam kantô. Peugah bak satpam, "Hana, Bapak. Kami ingin bertemu kalian di kantor itu bukan butuh kami uang kalian. Bukon tujuan kamoe jak lakèe péng awak nyoe. Kami butuh tanda tangan kalian." Tanda tangan tu. Ma meunyoe woe inan teuk na péng minyeuk. Nyan teuk mubiuk geuh nyan. Itu. Dan tanyoe bang nyang tim-tim sukses, lagèe nyan cit, kita musti sadar diri. Bèk umpama jih ka caleg nyang tapeuék nyan meunang, tanyoe bèk siat-at jak u kantô. Ban beungoh ka na muka tanyoe inan. Ban beungoh boh idong tanyoe inan. Bungu gok ikalon tanyoe. Iji muka sabe-sabe takalon na tanyoe, ibu cuba kalon. Lakoe tanyoe nyang ka sabe-sabe takalon. Kon bungu cit tanyoe. Meupayek-payek i rumoh kita, meupayek-payek nyan cit deuh. Maham bungu tanyoe. Lan tanyoe, lan, lan, lan. Saling mengertilah ya. Jadi supaya indah kehidupannya, saling pengertian. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah ya, yang pertama, orang yang tak mendapat ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban, yaitu orang di mana mereka suka memutuskan tali silaturah. Orang yang memutuskan tali silaturahmi itu lebih hina, lebih keji dibandingkan Fir'aun laknatillah. Fir'aun nyoe hancô, bang. Dak teupeue? Fir'aun. Fir'aun yang mengakui dirinya sebagai Tuhan. Suatu ketika, taulang biu. Fir'aun nyoe pernah kedatangan tamu istimewa ke rumahnya. Nyoe jamé istimewa. Tamu istimewa Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di-Isra Mi'rajkan. Ya kan? Tamu istimewa Fir'aun watée nyan soe trok? Iblis. Iblis nyoe ibu bapak teman akrab Fir'aun, saboh bantai éh awak. Saboh bantai éh. Trok Iblih keunan, Fir'aun duek teuh kursi lagée nyoe, teungoh kursi santai, panamah teuh bak ipip. Kon maksud panamah nyoe rukok Fir'aun. Ah, panamah. Nyang maksud lagée nyoe, bang. Bah hana teupeue kheun nyang laén. Nyang teuingat nyan ju ilée. Mana pih rukok Fir'aun teungku, bapak kuteupeue na lôi nan. Boh gambaran tong jadi mangat nyambung. Cerita teungoh malam apa ni serius-serius dah. Trok Iblih. Geutok pintu. Hana ijok saleuem. Iblih. Di dalam pih Fir'aun bri ijok saleuem. Sama. Soe luwa nyan? Kheun lé Fir'aun. Hana iseuôt Iblih. Soe luwa? Fir'aun nyan kakak ibu bingkeng jih. Ci bingkeng Fir'aun, maka nyang bingkeng-bingkeng jinoe nyan keuh nyang seutôt. Lôn aku peugah keu lakoe awak nyoe. Nyan bèk awak nyoe peugah mak trok u rumoh eunteuk lakoe bingkeng Fir'aun nyoe. Kon. Nyan lakoe nyoe. Iseungab Iblih. Ah, jok ju lé, jok ju lé. Teungoh jak sumbangan, jok ju lé. Dandang iwoe nyoe cit keuneuk woe. Sigohlom iwoe jok ju. As-sadaqatu tamna'u maitatas su. Sedekah itu mampu menjaga orang yang bersedekah itu mati dalam keadaan tak membawa iman. Ah, meunan. Nyoe tapeugah tanyoe, tanyoe na tajok. Lôn lé nyoe. Nyoe ateumé aja nyoe. Na deh. Na, Bang. Nyoe cit siôn tu. Empat. Nyoe siôn tu. Nyoe, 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 nyoe. Ngon tanyoe dah temang nyoe dah. Lheueh tapeugah, lheueh meulah dah. Dah lah ya. Ah, jok, jok, jok. Ayah, ayah, sedekah, jok, jok. Nyang na-na leubeh bloe kue aneuk miet bunoe culok-culok jaroe keunan. Nyang hana teungku, nyang hana culok-culok ngon jaroe keunan. Bèk teutarik mata nyang kana. Jahanam buet. Laju. Nyoe abang-abang nyang kira-kira eunteuk trok kotak keunan agak ikalon-kalon ho laén, bèk trép dak inan dan hana. Bèk malèe ngon tanyoe kareuna tanyoe. Sabab na seubahagian tanyoe cit memang hana kiban tapeugot. Hana. Kon han tajok, memang hana. Peue tajok? Rukok pancung. Jok nyan mah bak awai lom. Ha, ya dah, dah, jok, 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 jok. Ha. Dah ya? Ada. Keunoe ju, nyang ka, ka keunoe ju. Ka dah? Hana iseuôt Iblih, igeutok lom. Hana iseuôt Iblih meunoe. Teuga igeutok lé Iblih. Ilap Fir'aun, beungèh hai. Ureueng bingkeng, bagah beungèh. Mata hu. Buka pintu lé Fir'aun, ikeuneuk hamok sigoe. Ikeuneuk hamok. Ipike untuk ipeugayek lam até Fir'aun soe teuma poyang-poyang Tuhan. Geutok pintu, itanyong soe hana seuôt. Lagèe nyan buka pintu, lagèe nyan ikeuneuk peulabeuen lé Fir'aun, ikalon Iblih. Meuteun lapah Fir'aun. Oh kah, Bli. Kheun lé Iblih. Kheun lé Fir'aun, pakon cit han kah seuôt watèe kutanyong soe? Ibalah lé Iblih. Mapeue cit kapeugah kah Tuhan lé, meukée likot pintoe hana kateupeue. Tuhan nyan Fir'aun dia tahu yang tersembunyi dan yang zahir. Tuhan geuteupeue peue nyang na lam alam, peue nyang na di luwa alam. Tuhan geuteupeue sineuk binatang hitam yang berada di dalam batée hitam, kemudian berada dalam gelapnya malam. Tuhan tahu binatang itu ada di sana. Nyoe kah, lôn likot pintoe hana kateupeue Tuhan peue, Tuhan baneng. Kheun lé Fir'aun, bèk teuga-teuga that kakheun. Iteupeue lé awak nyoe hana ipatéh lé lôn Tuhan. Kira jih Fir'aun hana yakin cit jih Tuhan. Maka karena ka ipeuyakin-yakin. Fir'aun nyoe bang usianya itu satu riwayat mengatakan 600 tahun. 600 tahun. Yang dia akui dirinya sebagai Tuhan itu 400 tahun. Lheueh pakon ureueng-ureueng lagèe nyan trép maté? Cit ka lheueh gampông nyan nyang hana seumayang, oh trép meuninggai. Makanya bapak-bapak meunyoe keuneuk trép meuninggai, bèk seumayang. Mangat nuraka preh di akhirat nyoe. Nyang gèt-gèt bagah meuninggai. Ha, ulama-ulama cuba kalon teungku-teungku i gampông kadang na nyang gohlom meukawen ka meuninggai. Kiban cit ka lagèe nyan. Adik ka? Tamong Fir'aun duek balek, piep rukok. Iblih hana piep rukok jih. Ding ka? Iblih hana duek. Ikeulileng keu Fir'aun lé Iblih watèe nyan teungoh ikalon keu ateueh puncak ulèe Fir'aun ateueh nyoe tu ulèe Fir'aun talak Fir'aun tu. Akhé buet trok u likot Fir'aun peue ikheun lé Iblih. Oh, paléh kau. Duek paléh-paléh lôn Fir'aun hana tom kupeugah lôn Tuhan. Ikah lheueh hanco muka kah, paléh akai-akai keu lom. Trok até kapeugah kah Tuhan. Kheun lé Fir'aun watèe nyan, "Siapa dulu dong, Bang Un?" Fir'aun bangga dia dikatakan, ketika dikatakan jipaléh, bangga jih. Ketika ipeuék-peuék seumangat bak nyang maksiet, galak Fir'aun. Nyoe tabiat nyoe mantong jinoe na, bang. Ketika tanyoe galak mabök-mabök, ban icap mantong lé ureueng, mantap, bang. Meunyoe dub nan bang tarek, bang, hana hoyong, bang, sampai, bang, mantap, bang. Itanyoe, oh, embong habéh. Tanpa kita sadari, kakak ibu lôn tuan ban bandum, terutama abang-abang lôn tuan ban bandum, efek sampingnya dari apa yang kita hisap dan kita minum sekarang, di kemudian hari itu akan sampai terhadap diri kita. Bak watée trok efek nyoe singoh, bang, bukon ngon tanyoe nyang lagée nyoe-lagée nyoe nyan nyang tukang jak kalon tanyoe sakét, bang. Istri, anak yang kita bebankan ketika itu. Ingat, ya. Maka itam lé inong tanyoe bék bang piep lé nyan, bang. Bék manjeuet nyan, bang. Keu tanyoe singoh nyoe. Két maté tanyoe. Kamoe tam kon laba keu kamoe. Ayo. Kah paléh Fir'aun. Gét ikheun lé Fir'aun. Tapi kah hana peue teukaboh lé Fir'aun. Duek paléh-paléh kah gohlom-gohlom tak lom paléh. Na saboh umat singoh Fir'aun, umat di akhir zaman, yaitu umat Muhammad. Di mana mereka saling memutuskan tali silaturahmi. Bang ngon adék hana jimeugöt, tetangga ngon tetangga jimupake. Maka Fir'aun, posisi umat nyan singoh, awaknyan namboi sa, kah namboi dua paléh, lôn namboi lhée. Ternyata, ibu bapak, orang yang memutuskan tali silaturahmi lebih keji kita dibandingkan Fir'aun. Bukan rot murtad ilée, rot buet. Makanya, bang-bang tuan ban bandum, mari sama-sama tanyoe dalam menyongsong bulan Ramadan nyoe minta maaf sesama-sama kita. Pat meurumpok bak jalan lakée meu'ah. Nyang nangka nyoe ijo-ijo aneuk mata takalon nyoe tajak lakée meu'ah. Namun, yang paling baik, Rasulullah pernah mengingatkan Uqabah. Peue geukheun bak Uqabah? "Ya Uqabah, maukah engkau kuajarkan beberapa amalan? Bila kau mau melakukannya, Uqabah, maka Allah akan memberikan pahala kepadamu lebih daripada amal yang lain." Meunyoe amal nyoe 100, 1000 diberikan 100, maka amal ini 1000 pahala diberikan oleh Allah. Meunyoe amal nyoe geujok lé Allah 10, maka ini 100 pahalanya diberikan oleh Allah bila engkau mau melakukannya. Lôn tem, ya Rasulullah. Apa amalan itu, ya Rasulullah? Pertama, sil man qata'aka. Sambunglah tali silaturahmi dengan orang yang memutuskannya denganmu. Kon tanyoe nyang galak peuputôh saudara, manggak nyan cit han meusyedara ngon tanyoe. Kiban, tanyoe nyang jak lakée meu'ah bak gobnyan. Kon tanyoe adék nyang han saudara ngon bang, tapi bang hana diakui lé tanyoe sebagai adék. Namun ketika itu kita sendiri sebagai adék yang datang menjumpai abang kita untuk meminta maaf. Salah gobnyan, tapi tanyoe nyang jak bak gobnyan. Ini mudah kita ucapkan, bang, tapi sulit, kakak, untuk kita aplikasikan dalam kehidupan kita sehari-hari. Tapi cobalah, bila sanggup tanyoe lagée nyoe, insya Allah, insya Allah, insya Allah, pahala lebih diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, mulai singoh beungoh, jak tanyoe bak caleg-caleg, ha. Ka peumeu'ah, ka peumeu'ah desya-desya makcik. Kon, cik? Hana makcik top kawan nyan. Dan nyang makcik peulaku lagée nyoe kon ka hantong na wawa laén lom. Nyoe makcik jak bak ilée. Meunyoe ka lakée pulang péng ka hana lé péng makcik. Ka peumeu'ah desya makcik. Ka peuidin péng ngon tu makcik. Wah, hana lôn peuidin. Meunyoe hana ka peuidin hana masalah. Jeuet utang makcik bak kah. Teungoh meunyoe kana raseuki makcik, makcik jak intat. Meunyoe na lagée nyoe cara tajak kakak ibu lôn tuan bandum abang, meulinggai tanyoe. Gohlom na mudah raseuki untuk lakée tabayeue utang nyan. Meulinggai, Allah yang akan membayar utang ini nanti di akhirat. Lakée meu'ah dah ilée. Ni, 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 ni. Ya, ada. Dan yang lebih lom, minta maaf kita kepada suami kita sendiri. Nyoe lam kawan nyoe ibu bapak, nyoe lakée meu'ah nyoe hana susah bak lôn. Nyoe na seubahagian tanyoe malam nyoe kadang nyang ka pisah teumpat éh ngon lakoe na nyang 2 buleuen. Rumoh sapat, tapi éh hana. Nyan kiban, malam nyoe teuk pakat éh balik. Oh, iya nya. Ayah hai. Malam nyoe bele bak dapu ta éh. Pak cit, no. Iya nya. Dan tanyoe bapak lagée nyan cit, usahakan paksa diri kita. Ya, Tulak pintoe kama biu eunteuk kheun bak jih. Jeuet ku éh nan. Meunyoe iseungab inong tanyoe umpama hana iseuôt sapeue, nyan meutanda jeuet. Tamong ju. Bék poh iseuôt, sabab inong nyoe jih na sifeuet malée. Embong na bak jih, malée na bak jih. Sok jual mahal, jual mahal. Ah, dibaneng nyan. Jual mahal. Tanyoe, meunyoe ka lagée nyan, i mumpama jih, ha, éh ju. Peuteun apa yo? Éh ju nan. Bék tapaksa tanyoe. Tanyoe meumuphom. Sifat dan kriteria seorang wanita kita harus mengerti. Kalau diamnya seorang wanita, jeuet. Jeuet tanyoe meukawen. Engkau meukawen saboh teuk jeuet. Meunyoe seungab, tutu ju. Hayak ju. Amok ju sigoe. Tapi meunyoe nyan tatanyong, sigoe lam abéh tatanyong, ka jaweueb. Ci ujoe. Upeue campli. Ya? Bék enteuk kan mata tulak pintoe jeuet ku éh inan malam nyoe mai, seungab mantong i. Jeuet ka lam bak lahé-lahé na. Jeuet mai, seungab mantong. Bék tatanyong. Meunyoe jeuet ka seuôt jeuet. Meunyoe han jeuet bék ka batom lagée nyan. Bék lagée nyan, éh ju. Ha. Bagaimana kita bisa memperbaiki diri kita, hubungan kita dengan masyarakat banyak, sementara dengan istri dan suami kita sendiri hana gét? Jangan biarkan ini. Nyoe ibu-ibu lôn tuan ban bandum, apabila seorang suami tidur ketika malam tanpa reda kepada kalian, dari malam sampai paginya kalian dikutuk oleh penduduk langit dan bumi. Yue ju. Pakai. Nyoe puasa ka toe. Bagaimana nanti keadaan kita ketika berbuka, sabe-sabe meucungam-cungam ngon lakoe, kok hana timang sagai, ya? Lakoe aséng, inong aséng. Peugah haba kok ngon lakoe ngon aneuk. Buka aneuk, buka aneuk. Ngon lakoe, kah, buka aju, kah, buka aju, ya, bak ngon aneuk jih. Tanyoe han tapeugah haba ngon lakoe. Bék, peubiasa lom. Memang ini sulit. Malu, nah. Ego diri ada. Tapi, bang, mundur selangkah untuk langkah kita panjang di kemudian hari, apa salahnya? Ngalah dengan alun lagée nyan. Nyan. Laén lah nyamok. Ayo, minta maaf sama-sama kita. Sama-sama tanyoe. Yang pertama, kita benahi keluarga kita. Yang kedua, ngon tetangga-tetangga tanyoe. Yang menyambut bulan suci Ramadan, sebahagian daripada orang yang bahagia dengan kedatangan bulan Ramadan, mereka mau membersihkan diri mereka daripada dosa. Dan sebahagian. Iji ureuëng nyang bahagia kedatangan bulan Ramadan nyoe hana musti ureuëng nyang bloe teuleukong barô, kue meusileuleuk, kon meunan. Memperbaiki diri dan menekan-nekan sifat batiniah kita. Uyubul qalbi, penyakit hati, tateugon-teugon lam bulan Syakban, itu pun bagian daripada orang yang suka dan gembira dengan kedatangan bulan Ramadan. Orang yang gembira dengan kedatangan bulan Ramadan, maka ampunan di depan menantinya. Kan? Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabu, pelit, bingkeng, gob bloe moto jih deumam, gob bloe umong jih tijok teuuem, gob teurimong meulintée jih hana mangat badan. Nyoe peunyakét-peunyakét nyoe teugon-teugon. Nyoe mandum peunyakét nyoe na tanyoe, lôn na cit. Sama tanyoe. Siapa pun kita, penyakit hati itu tetap ada. Tergantung bagaimana cara kita menekan sifat itu agar dia tak muncul ke permukaan. Nyan mantong. Teugon-teugon. Teugon-teugon. Nyoe sakét até tanyoe keu gob teugon, teugon. Gob bloe moto. Hana peue tapeu sakét até. Nah, sebagian kan? Gob bloe moto, kredit ya, kredit, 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 kredit. Dua uroe tadi tarik ya, tarik ya. Iban ureuëng lagée nyoe. Iban cit keu manusia tanyoe. Paksa. Walaupun hati kita tak enak ketika itu, jangan ucapkan dan keluarkan, paksa teugon-teugon. Cit hana mangat até tanyoe. Lakoe tanyoe saboh kantung awaknyan. Lakoe jih bloe moto, lakoe tanyoe hana. Macam hana. Iban tapeugöt mah. Jadi, tanyong bak lakoe tanyoe, jih pakon bloe moto, tanyoe pakon hana. Mai tanyoe hana, jih na, maka jih bloe moto, tanyoe hana, padahai bloe moto. Nah, antong nyan Honda-Honda saboh ka jeuet. Hana isa lagée nyan jih bloe moto, tanyoe tabloe cit moto. Nyoe tabloe moto enteuk. Oh, hana cash money, tabloe kredit. Nyoe bang, Kalau dipaksa lé inong tanyoe cok moto ngon kredit, jangan kalian mau. Dan ibu, meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe cok moto ngon kredit, bék awak nyoe tem. Efek nanti besar nanti di kemudian hari. Di ketika tatôb hana ngon peue tatôb, awak glazing selalu di. Nyan lakoe tanyoe bagah beungéh rumoh. Hana tuho taju. Maka meunyoe pakat bloe pakai leasing, bék tem. Meunyoe pakat bloe kredit, jangan mau. Peugah bak lakoe, tapasapat biôk-biôk ilée ayah, singoh meunyoe kana raseuki tabloe cash. Mangat taéh, mangat taék, mangat taduek, mangat taibadah, dan mangat tajak meu'en-meu'en. Hana meupikiran tanggal untuk tatôb nyan. Ji meunan ji. Hadirin ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka ya? Jadi ka nyoe. Memutuskan tali silaturahmi, nyoe hana meuteumé ampunan di malam nisfu, yang kedua, yang hana meuteumé ampunan di malam nisfu Sya'ban itu yaitu orang yang suka mabuk. Balot tibak lé. Meugelek. Ana ya? Tangan tinggong tarék. Meupingkong-pingkong minan lagée aneuk iték. Nyan habéh seunang tanyoe. Nyoe, orang yang suka mabuk, tak dapat ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban. Ilôn hana geupeuampon Allah, bubek teungku. Bubek deh. Ilôn peue urusan lôn peugah, hana nyoe patéh han keuh? Hana urusan lôn, malam nyoe hana lôn peugah nyoe beu awak nyoe patéh kon. Tugas lôn malam nyoe peugah peutrok. Keupeue? Supaya glah lôn di pengadilan Allah Subhanahu wa Taala di akhirat singoh. Patéh hana patéh, han keuh. Geutanyong singoh lé malaikat, "Ismail." "Na lôn tuan malaikat." "Pernah ceramah awak nyan di Pasir Putih?" "Na malaikat." "Na teupeugah masalah mabök-mabök?" "Na malaikat." "Pakon cit mantong ipiep lé awak nyan?" "Batat tungang malaikat." Na peue kuseuôt? Habéh, glah. Nyang galak mabuk. Tapi ingat bah, ya. Ada tiga perbuatan apabila orang yang sedang melakukan itu meninggal dunia, kemungkinan besar dia tak membawa iman kepada Allah Subhanahu wa Taala. Na lhée boh. Imannya akan naik di ubun-ubun. Pertama, ini minta maaf ibu bapak tuan bandum, ya minta maaf agak kuto lôn peugah haba biôk, man beutôi bu tapeugah tapi peue cit, cit mesti tapeugah. Seseorang imannya akan berdiri ubun-ubun di ketika seseorang itu sedang melakukan zina. Minta maaf ibu bapak agak kuto lôn peugah haba bacut. Apabila sidroe ureuëng nyang teungoh meuzina meuninggai, dia tak membawa iman. Teungoh dipeubuet buet dajeue nyoe, abéh, meuninggai. Kemungkinan besar tak membawa iman adanya. Auzubillah summa na'udzubillah. Man keupeue iman tanyoe teungku? Untuk apa kita iman, Bang? Iman itu kendaraan amal. Tanpa iman, kendaraan, tanpa iman, amal tak akan bisa kita bawa pulang ke hadapan Allah. Iman nyoe kendaraan amal, ngon amal nyoe, ngon iman nyoe kita bawa. Contoh, contoh. Tanyoe keuneuk beurangkat u Sabang, membawa barang dagangan, boh u, tapacking boh u 1000 biji untuk kita bawa ke Sinabang, ke Sabang. Tapreh feri. Boh u nyoe bang adalah amal, kapal feri itu adalah iman. Tanpa feri, boh u han leupah tapuwoe u Sinabang tamé u Sabang. Lagée nyoe keuh amal, majelis taklim yang tajak, sedekah yang kita lakukan, kemudian amal yang lain kita perbuat, puasa Senin Kamis na tapeubuet, seumayang na tapeubuet, bantu masyarakat banyak, menolong fakir miskin, ini amal. Ngon peue tapuwoe u hadapan Allah? Dengan iman. Tanpa iman, maka amal akan sia-sia dan tinggal di dunia ini. Makanya rakan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, iman nyoe otak dasar, pondasi dasar agar amal nyoe bisa sampai ke hadapan Allah. Maka meunyoe tapeubuet nyoe bunoe, apabila teungoh peubuet buet nyang dajeue nyoe nyang haram ini, maté, kemungkinan besar tak membawa iman. Pakon? Karena watée teungoh tapeubuet nyan iman tanyoe, keyakinan tanyoe keu Tuhan inoe iduek bak ubun-ubun. Meunyoe maté, habéh. Nyang keudua, peue tapeubuet lom teungku nyang iman tanyoe bak ubun-ubun? Keutika tanyoe teungoh tacue ata gob, teungoh tapeuplueng honda gob, mupok, maté, hana meuiman. Teungoh tapeuplueng kaméng gob, meusangkot bak pageue, meuhantok bak batée, meuninggai, hana meuiman. Maka jih, teungoh meunyoe peuplueng-peuplueng ata gob beugét-gét biu. Bék sampai maté watée teungoh tapeuplueng. Jok Honda gob tapeuplueng, jubek teuga-teuga taplueng, na 60 dong. 60 iteumé teungku daripada maté hana iman. Lu, lubang nyan Honda lôn, bang. Bèk peduli jak ju. Piôh bang, nyan Honda lôn, bang. Bèk kalon-kalon jih. Jak ju. Pakon mulia dak mamé? Ngat bèk rubah. Mak rubah pakon? Hana iman. Mai bang atau meuiman? Mak tu meuiman. Pancuri kah? Pancuri meuiman. Oh, lheueh nyan ibeureukah tanyoe kantô polisi. Jak kantô polisi, duek ju nyan. Apa susah dah? Dak jeuet bèk. Ha, bèk cocok ata gob. Hana bahagia kita hidup dengan harta dan milik orang lain, bang. Kalau nyang geupeugah lé bak keuchik bunoe jinoe kana begal-begal. Ilôn susah cit lôn kheun begal dah golom preh malu. Geli cit lôn. Anak-anak kecil. Oh ya Allah ya Karim. Orang saboh-saboh sapo. Makanya kakak ibu, untuk cara kita mengantisipasi anak kita tak demikian, antarkan mereka ke dayah-dayah. Tanyoe hai tajaga, bang, yakin keu awaknyoe. Sebab kon sidroe i rumoh. Na nyang peuet, na nyang limong, na nyang tujoh, na nyang lapan. Soe keuneuk kumit? Soe tajak u blang? Nyang lapan ho. Hai tanyoe, nyang keu kamoe nyang na di dayah yang membantu kalian untuk menjaga anak-anak kalian. Maka karena demikian, nyoe ibu-ibu, antat aneuk tanyoe bak dayah. Antat aneuk tanyoe bak dayah, intat ju bak dayah. Peulom nyoe dayah na i gampông tanyoe. Pulang sekolah ke dayah. Iji tanyoe beukreueh biôk tanyoe ureueng chik nyoe, bang. Keras sikit, bèk lebai. Na kajak beuet uroe nyoe neuk, oh nyoe ilôn nyak meuan, mak nyoe ulôn mo lôn. Hana kajak beuet han keu, kaéh ju siat. Model nyoe mak, ancu aneuk di masa yang akan datang. Na nyang seubahagian aneuk ujeuen keuneuk jak beuet. Aneuk keuneuk jak beuet, tatam. Bèk lé kajak ujeuen lagèe ulèe. Teungoh yakin aneuk, tatam. Jok payong. Iji kon lagèe nyan cara jih, ya, aneuk tanyoe jak beuet, jok payong. Hana payong teungku, mantel yah jok. Mantel yah nyan tai pakai mantel teungku kiban. Tika-tika nyan jijok ju. Nyoe ka limbot, jak beuet ju. Meunan jih. Dan tanyoe aneuk nyang kana di dayah, bang, nyang ka mondok di dayah, supaya dia bisa berhasil bagaimana caranya? Bèk yakin dak tayue. Si A iwoe, si A iwoe. Khanuri 7 buleuen ka ai piwoe. Jok bu bidan, meunyoe na peue nan ha. Jok bu bidan. Jok bu bidan. Pupu iwoe jok nyan. Assalamualaikum neuk, kumsalam, pak kah hidayah mak, kawoe neuk kawoe. Bang kah khanuri bacut nyoe untuk kak kah ka 7 buleuen nyoe. Ih mak, meunyoe hana kah inoe hana mangat até mak. Ah, di murua nyan. Ibèk meunan iji. Itelepon lé aneuk tanyoe, "Mak, Abang khanuri mak nyoe?" "Nyoe." "Khanuri peue mak?" "7 buleuen kak kah." "Lôn kuwoe mak jeuet?" "Hana payah. Dah hana kawoe kah jak deh buet nyoe." "Awai lôn pajoh gulèe kaméng." "Kuyak intat ka poh nan. Nyang kah bèk kawoe. Seumak ulèe lôn kuat lôn kah payek-payek gampông nyoe." Lagèe nyan nyoe. I kamoe di dayah nyoe bang, kuncinya jangan kalian manjakan. Bila kalian manjakan, yakin keu awak nyoe, hai kamoe duek lam dayah. Bah keu kamoe teurasa kamoe nyoe beuka teuboh dari umoe. Bèk awak nyoe peduli lé. Beulagèe nyan na sifeuet dendam bak kamoe watèe nyan. Cuk kadang, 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 kadang kuwoe, kadang kuwoe singoh, kadang kuwoe, hana peduli lé, kadang teukuwoe singoh. Beuna nyan. Kalau na nyang manja-manja, hana. Lôn, nyoe keu peungalaman biu. Bukon makna jih nyoe mempublikasikan diri, tidak. Sebagai pengalaman supaya ibu bapak jeuet keu pengalaman. Pengalaman yang terjadi pada lôn tuan, bagaimana cara ayah lôn tuan dilèe watèe gobnyan geujak didik lôn di dayah Darussalam, Labuhan Haji, Aceh Selatan. Lôn nyoe kon Teungku Ismail Hamka sebenarnya. Ha, ya kan? Nan lôn tuan kon Teungku Ismail Hamka. Di Ismail peue jih Teungku, Ismail mantong. Ismail Hamka nyan bang leting lôn tuan nyang na di Meulaboh. Beliau itu juga seorang dai, dai kondang. Bila na bapak-bapak singoh ingin kadang mengundang beliau, jeuet telepon lôn, bak lôn na nomor gobnyan. Beliau juga senior lôn tuan. Lôn Ismail mantong. Cuma meunyoe awak nyoe boh beda, jeuet boh Ismail Darsa, Darussalam. Hai, geuh nyan mangat keren biu. Nah, ya. Suatu ketika, ilôn nyoe habéh péng, putôh beulanja. Lheueh trôn beuet poh 11 lôn woe. Pakai tangen mau. Tangen. Kemudian trok u rumoh watée nyan ayah memang hana rumoh ayah watée nyan. Lôn jak u dalam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mak sayang that keu lôn." Cum jaroe mak, kemudian duek. Nyan tu adik-adik lôn tuan lé nyang na di dayah, adik. Apabila orang tua kalian sampai melihat kalian ke dayah, bék tuwoe mumat jaroe. Cum jaroe cit tanyoe. Itu saboh kebanggaan dan ketenangan batin bagi orang tua kita bila kita lakukan itu. Jinoe baru sadar lôn kira, oh lagée nyan. Oh nyan tanyoe aneuk pada teupeu. Cum. Ka kawoe neuk ka. Ka duek ilée mak boh kupi, boh kupi, peuduek, jép kupi. Gohlom habéh lôn jép kupi, woe ayah. Ngon Honda Supra nyan teng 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 teng. Tapi kon Supra Fit. Lôn Supra Fit, oh, teuingat lôn keu Bapak Abu Bakar AR. Trok jinoe lôn keu gobnyan teuingat. Nyoe deungoe trok Supra Fit, Supra Fit awai, teuingat lôn keunan geucok bak kapela nyan. Nan lagu RBT ya. Engkeu keunan teuingat lôn. Bak watée nyan lôn mantong SMP ya. Teungoh meurak lagu. Ya, abang MT ya. Tapi geuwoe ayah. Teng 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 teng, tu Honda nyoe keu lagée nyan. Teng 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 teng. Dongkrak, peuduek Honda iyup bak mangga ikeue rumoh, geutamong. Lagée nyan trok bak pintoe, kalon lôn bak ruang tamu teungoh jép kupi. Hana geutamong ilée. Ilôn harapan lôn malam nyan watée nyan peue? Kon geutanyong nyoe pajan kawoe neuk, kon nyan harapan kamoe neuk. Tapi kon nyan geutanyong. Nyan trok jinoe teuingat lôn mantong. Geudong mantong. Pakon kawoe? Hana lé péng ya. Bak pintoe ju geusut dompet. Nyoe ho péng ka peuhabéh kupi balek. Tumon bu kuah teungoh meudok-dok bak dapu. Teungoh meudek-dek bak dapu. Keuneuk neuk jeuet pajoh teuk. Jih ideh hana meupat bu lôn ni. Balek. Peugah lé mak bak dapu. Bah keu ipajoh bu ilée lé ipajoh bu untuk ibalek, i dayah hana bu. Jeuet keu inoe dayah pajoh bu. Balek. Cok péng cok cit, tapi mata ru ju. Umo watée nyan, lôn mo cok péng uweng teuh. Lam até lôn peue watée nyan? Lam até lôn peue? Hana sayang lé keu lôn. Hana iniet lé lôn aneuk sang nyoe. Weng ju, nyan pikeran hana mangat na. Weng ju. Trok u dayah, lôn balah dendam. Sithon hana lôn woe. Dayah ngon gampông lôn ibu bapak ngon rumoh, bukon payah taék moto, taék RBT. Meunyoe tajak rot lam blang, 15 minét meutipék nyan nan. Su cok, su mi Apollo Darussalam nyan mangat tadeungoe rumoh. Tu. Na lôn woe. Inong keu lôn tulok. Telepon watée uroe raya lé uroe nyoe. Hana kah woe? Hana. Nyoe mak meugang ka toe neuk, mak meugang hana kuwoe. Ye wab jih bunoe. Tapi lôn yakin lôn mulang watée nyan keuneuk kupeudeuh, walaupun barang baki that, teukeudi ureuëng cit lôn habéh péng, han sia-sia beliau menghabiskan uang. Setidaknya beubisa lôn dong keu imum seumayang manyét ureuëng cit lôn. Lôn paksa watée nyan. Woe neuk, hana payah woe ya. Malam puasa kusulok inoe. Bak 27 puasa, telepon lom. Uroe raya kawoe neuk, hana cit ya. Ilôn ho laén ujameuen, rumoh na kuwoe. Maya, oh, oh. Haji pun mada ji. Sebab beungéh jih bunoe. Sebab ini kon lagée nyoe. Tanyoe bék malée ngon ata tanyoe. Nyoe adik-adik lôn tuan. Kita jangan malu dengan apa yang ada pada diri kita. Ji nyang keu nyan ju ji. Kalian yang sekarang pakai sarung, kalian sekarang pakai apa namanya? Pakai baju koko, pakai kupiah. Jangan malu kalian dengan keadaan kalian. Hana payah awak nyoe jak meu'en uroe raya, jak meu'en puta-puta nyan cok peci pasoe lam bonet Honda, hana payah, sôk ju. Hana pede tanyoe teungku, betapa banyak teungku-teungku tanyoe. Pede geuh awak nyan. Tanyoe jeuet keu teungku mangat. Walaupun gohlom gét jeuet keu teungku. Keu teungku-teungku ju ilée. Inong hana beurani kalon tanyoe teungku, inong nyang hana cocok untuk awak nyoe hana beurani kalon awak. Tapi ada perempuan yang Allah sediakan yang terbaik yang akan menilik kalian di suatu saat nanti. Dialah yang akan menjadi ibu daripada anak-anak kalian yang mulia di kemudian hari. Yakinlah itu. Inong sipuk nyan na. Dengan nyoe apa? Na nyang geupeusiat Allah Taala hana peue ragu awak nyoe. Nyang jak beuet, jak beuet ju. Hana pike, hana peue pike keu inong-inong na. Na inong, jinoe dek inong lhèe bandeng sa ngon agam jinoe. Hana peue ragu nyoe, meutamon inong. Nyang meulinggai ramé agam. Nyang lahé ramé inong. Singoh lhèe-lhèe droe sapo teucok? Nyoe ibu-ibu droe mandum cuba kalon na. Nyang janda di gampông, peue ramé janda inong, peue ramé duda inong di gampông? Ramé duda, ramé janda inong. Keubakon hana trok ureueng nyang kaya teuka nyang kalon-kalon jih, meunan nyang meukawen ngon jih. Peue hana lagak? Lagak. Tapi pakon hana ureueng teuka? Kon hana ureueng teuka, agam hana lé. Laki-laki sudah kurang. Hana lé agam. Nyoe thôn 2024, boleh jadi 2035 meunyoe mantong donya, kamoe agam jeuet keu barang antik teungoh, yakin geuh nyoe? Musti dibudidayakan teungoh. Hai, makanya kakak-kakak, ibu-ibu, lôn tuan ban bandum yang kalian masih punya suami, jaga suami kalian baik-baik. Masih banyak mata-mata janda yang meukeureuti loko awaknyoe di luwa. Hati-hati kalian. Gét-gét awaknyoe. Mantong ramé ureueng di luwa nyang hana lakoe teungoh iluem-luem awaknyoe meulinggai. Meunyoe, kalaupun kalian tak mati, mereka rampas nanti. Maka jih na awaknyan. Nah, kayée nyoe bang-bang tuan nyang na peurumoh, bang tanyoe nyang na aneuk, meunyoe na teukeudi janda-janda laén jak keu jak peuék-peuék bulée mata, bèk tatem. Ilôn kon lôn galak keu jih, Teungku, jih peuék-peuék bulée mata bak lôn, Teungku. Maka ilôn kuduek sabe bak warong jih, Teungku. Peuék-peuék bulée mata. Kalah tanyoe agam, bang. Coba watée peuék bulée mata, bli mata tanyoe bak jih, peuék lam. Heh? Kaya, ha, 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 kau tanyoe. Bli ju, peue? Ma ka peuék mata-mata lôn. Nyan maté mak nyang hana peuék lé bulée mata tanyoe. Nyoe hana tanyoe agam, nyék-nyék udép. Peuék bulée mata lé inong, lu ju lagée ulée tiek ansa uyueb. Oh, ancu dak buet tanyoe. Menyesal kalian nanti. Ketika ketahuan nanti tapuwoe tamé inong nyan u luwa gampông tanyoe. Tapeurayeuk aneuk gob di gampông gob, bang, aneuk tanyoe lagée aneuk yatim di gampông, paki untông singoh. Anti ingat awak nyoe. Maka sabar kalian, jangan perturutkan hawa nafsu, udép siat teungoh. Awak dong. Walaupun lagak, Teungku. Oh, lagak, Teungku. Inong lôn ancu dak ka? Ancu inong nyoe karena tanyoe. Salah tanyoe agam ancu inong. Sigohlom meukawen ngon tanyoe inong tanyoe lagak primadona di kampung halamannya. Tapi sekarang, ôk ban ôk, mieng ban mieng, mata ijo. Pakon? Tanyoe. Ayo, turun lam-lam. Jauh-jauh. Nyoe inong beulagak beudak bék habéh kiban lagée nyan. Ujoe bloe beudak, jo. Nyoe éh ha éh peusép beudak pambo, pambo, pambo nyan keu ipleue sabe-sabe. Han keu labé inong nyoe. Salah tanyoe. Apa? Dan kamoe kakak, jangan kalian tuntut juga lebih-lebih. Kon makna hana kamoe bloe beudak keu awak nyoe. Kamoe galak cit awak nyoe beulagak, beulagée inong gob lagak. Tapi pakon cit jeuet keu lagée nyoe, karena keadaan ekonomi belum memihak kepada kami. Dang-dang na nyang laén pakék ju peue-peue nyang na ilée. Beudak-beudak gatai aneuk miet ah. Bui dang-dang na laén. Kamoe galak cit awak nyoe pakék skincare. Galak awak nyoe pakék lipstik nyang pon, nyang meuhai, nyang tanpa ada bekas watée keunong. Nyang galak kamoe, cuman raseuki gohlom meumihak bak kamoe, sabarlah kalian. Sabar kalian. Bék awak nyoe kalon teuk lakoe ka agak-agak balieng biôh. Awak nyoe luem-luem lakoe gob. Balieng kamoe, anco kamoe kareuna peutimang awak nyoe cit, beusadar kalian. Yoh gohlom kamoe meukawen ngon awak nyoe gleh tapak kamoe, lheueh meukawen anco. Bak pike keu awak nyoe, pakri cara awak nyoe beumangat udeb. Dub nan perjuangan kami seorang suami. Hargai perjuangan suami kita, hargai. Orang yang bukan anak ibu kandung kita, kakak. Ureuëng nyang kon bang kandong, adék kandong tanyoe, kakak, saudara kandung kita, kakak. Tapi dia mati-matian berjuang untuk kalian, tak lain adalah suami kalian sendiri. Tuwoe kamoe, hiroe tuboh kamoe deumi awak nyoe beumangat. Cuba ujoe kalon. Malam teuk woe inoe. Di lakoe teungeut ujoe kalon bak muka lakoe tanyoe. Perhati dong. Na lagée rupa ureuëng lom. Nyan pakon? Karena meupike keu awak nyoe. Nyang hantom kamoe peubuet, nangka nyoe kamoe peubuet, nyang hantom kamoe wot sumen, nangka nyoe kamoe wot sumen, nyang hantom kamoe tueng tupah, nangka nyoe kamoe tueng tupah, kakak. Demi kalian. Hana laén. Sayang kamoe keu awak nyoe. Leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk. Bukti. Meunyoe kamoe woe i blang kamoe kalon aneuk kamoe ipangke lé tetangga, hana beungéh kamoe. Seunyum kamoe. Tapi kalau kamoe woe i lampôh, woe i blang, woe i glé, kamoe kalon awak nyoe ipangke, ih, potong bebek angsa kami. Apa? Dub nan sayang kamoe keu awak nyoe. Sayang kami kepada kalian. Hargailah. Kami tak butuh banyak, tak butuh lebih ketika kalian menghargai kami. Hana le kamoe lakée. Peue cit, watée kamoe woe seunyum mantong ka jeuet nyan. Ét seunyum. Ét nan mantong, hana leubeh. Pernah, nyoe ulang-ulang biut lôn, pernah lôn sampaikan nyoe. Pernah lôn tuan baca bak saboh moto perasaan seorang suami yang tak dihargai oleh seorang istri, bak moto Grand Max. Lôn ngon moto dia, lôn bai moto. Kalon, lôn dem lampu, lôn kalon lagak tulisan, lôn puto biu. Grand Max peunoh boh pisang. Peunoh boh pisang. Dari pantai barat selatan menuju ke Banda Aceh. Lôn seutôt, trép lôn seutôt. Lôn apai kata-kata nyan. Ituléh nan peue? Istriku. Tanda seru. Istriku. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan. Oh ya Allah ya Karim. Yang kuinginkan senyumanmu ketika kupulang. Ui, amazing. Na leubeh. Tahukah kalian bagaimana cara kami mencari rezeki di luar sana? Oh, lakoe lôn teungku kon, jak u glé na teungku. Hana meumoto-moto teungku, jak u glé, meumoto-moto dah sana, pula-pula peue-peue nyang jeuet pula deh. Hei, bèk awak nyoe pike i glé, awak nyoe pike i glé nyan bak kayèe mandum, bui pungo inan. Uleue landeuk inan. Kamoe sabong nyawöng jak meumita. Tempo-tempo lakoe nyan teuk cuma tok lé pané bui pungo i sundak i likot. Na teuingat nyan. Lakoe lôn teungku jak meulaôt teungku, hana bui lam laôt teungku. Ci ujoe lakoe tanyoe nyang jak meulaôt kakak ujoe kalon watèe iwoe sigoe minggu sigoe na lagèe rupa ureueng. Ijo. Peuteun mata uroe, ya Allah, ya Karim. Seolah-olah suami ketika menarik jaring ketika itu peue ikheun lam até, "Ya Allah, bah hanco muka lôn, ya Allah, bah hanco tuboh lôn. Nyang pokok jih na beulanja lôn puwoe untuk aneuk peurumoh lôn di gampông. Aneuk lôn dua droe bak dayah, ya Allah. Inong lôn meu'en julo-julo." Awak nyoe meu'en julo-julo, kamoe nyang hadeup turi nyoe. Kamoe nyang jrai deh. Tahu kalian. Oh, lakoe lôn teungku meurentau teungku, Medan Banda Aceh teungku. Mangat teungku meurentau lam moto sabe teungku. Bèk awak nyoe pike mangat jak bak jalan, ya. Nyoe kon keusombong malam nyoe kon. Kon untuk kupeumbong-bong droe kon. Lôn rasa jih ureueng meu'en bak jalan, bang, kakak. Malam lôn meu'en bak jalan. Mungkin seubahagian nyang lôn meurumpok moto reuloh nyang bak jalan lakoe awak nyoe teuéh bak binéh jalan, kadang seubahagian adalah suami kalian. Peurutoh ban moto, hanco lahar moto, abéh minyeuk, abéh minyeuk klos, teuéh lam gunong. Bak binéh jalan kamoe éh, sewa kamoe peuék bak moto laén. Kamoe kumit moto inan, bak binéh jalan kamoe éh. Awak nyoe ateueh teumpat éh, meurujoh-rujoh i babah nan. Na awak nyoe turi kiban keuadaan kamoe deh. Turi, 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 turi. Ilap matanya. Ha. Nangka nyoe inong dan tabela, inong dan tabela, agam dan tabela meusigoe. Dan tanyoe bapak lagèe nyan cit. Nyan agam sabe, inong sabe, keunong teungku agam pajan. Nyoe keuh nyoe watèe agam, ah. Tanyoe bapak lagèe nyan cit. Teukeudi sigoe-goe takeuneuk dot inong tanyoe, takeuneuk teunak inong tanyoe, takeuneuk peubeungèh-beungèh droe bak inong, beuteuingat tanyoe. Dia yang mengandung anak kita 9 bulan 10 hari. Hana roh saham tanyoe meusiuroe nan. Sikureueng buleuen 10 uroe, bang. Tanda sayang dia kepada kita, beuteuingat tanyoe nyan. Hana ureueng inong nyang ilap, ha. Ka 8 buleuen meungandong ihôi lakoe. Ayah inoe lé. Nyoe ka 8 buleuen inoe, sibuleuen seungoh teuk, acok tanyoe teuma. Hana. Ika. Ipeuteun. Dub nan sayang. Padahai nyang dikandong, ha, aneuk tanyoe. Aneuk gob. Dia yang susah dan gelisah. Na ureueng agam teumanyong keu nyoe. Na, nyang lé hana modal lé peue. Teungku, pakon jilamé wajéb bak agam dong? Padahai meukawen nyan kon sabe-sabe galak, ah. Kon agam dong nyang galak keu inong, meunyoe agam dong galak keu inong meukawen, oh, keu tanyoe jok jilamé keu jih. Nyoe jih galak cit keu tanyoe, padahai siteungoh sapo cit. Nyoe jatah 20, 10 manyam sapo. Pakon nunggu nyan jilamé nyan bagi dua, pakon hana bagi dua? Pakon jeuet musti agam nyang keunong? Lôn jaweueb. Ak kah? Ka jeuet jilamé bagi dua, meungandong ka tem bagi dua. Nyan laén Teungku. Peue laén, buet kah cit? Na buet gob? Asing doi kah? Kon nyan, nyan laén Teungku. Nyan Allah itu sudah tahu, agama kita mengerti, berat di satu sisi, ringan di sisi yang lain. Ringan rot saboh sisi, berat di sisi yang lain. Rasa lôn bang mangat tapeuteubiet méuh 20 manyam daripada sikureueng buleuen 10 uroe tamé ho tajak. Kon buet mangat ah. Ha. Oh, ni, ni. Bu na lé, lé tapajoh. Meunyoe ka 7 buleuen, 8 buleuen, bu biôh tapajoh. Meunyoe lé tu habéh. Geunyang-geunyang napah tanyoe. Ya, dub nan dikandong, aneuk tanyoe lé inong, dub nan sayang, beuteuingat tanyoe keunan. Irot nan jih. Oh, Teungku, meunyoe lé ingat keu meungandong, Teungku, hana bisa, Teungku, mantong beungéh lôn keu inong lôn. Peuék saboh tingkat teuk, bang. Dia yang melahirkan anak kita, nyawöng bak ujong idong yang dia pertaruhkan untuk melahirkan buah hati kita. Tanyoe kon numpang seunang tong inan. Di rumoh sakét, nyoe adik-adik lôn tuan mandum, cuba ujoe singoh kalon dik. Adik-adik, di ketika istri kita melahirkan nantinya di rumoh sakét, ujoe jak keunan jak kalon. Diduek kon, diéh kon, inong tanyoe didong kon watée nyan, digom kon, dilinteueng kon, ci ujoe kalon. Deraian air mata ketika itu bercucuran. Kemudian su kadang-kadang hana iteubiet lé. Reuôh ka mulai boco, dubnoe bak geupeulahé aneuk tanyoe, bang. Tak ingatkah kita perjuangan seorang istri kepada kita? Nyoe sebagai bukti nyata dan besar bahwa dia mencintai kita dan sayang kepada kita seorang suami. Nyan. Ilôn Teungku watée meulahé inong lôn Teungku, lôn susah cit, na inong lôn tuan susah, lôn susah cit Teungku, teubiet-teubiet tamong. Susah-susah tanyoe agam, bang, ikupi habéh ju tajép. Nyang rukok tulak puténg tanyoe, bang. Beusadar tanyoe, bang, inong tanyoe di dalam jangan ikupi, iputéh kadang hana iteumé jieb lé. Tahu kalian? Ka, keu lagée nyan ibu kan? Na deungoe, na deungoe, na deungoe. Oh, yan. Oh, lheueh nyan, lé peulahé. Woe dari inan. Lé 3 hari di rumah sakit, bawa pulang ke rumah. Na ijok bak tanyoe aneuk? Han, aséng taéh tanyoe. Inong nyang tukang gantoe lampin aneuk, inong nyang tukang sumbo aneuk, inong nyang tukang boh minyeuk kayèe putéh aneuk, inong nyang meujaga ketika aneuk bangun di tengah malam. Tanyoe agam, boh, boh, boh lam sigogo. Ya kan? Tanyoe ayah nyang carông peue? Hana leubeh, bang. Jak seupôt aneuk ka lheueh peumanom, mat aneuk cukai-cukai mieng aneuk, nyek, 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 nyek. Kon nyoe ayah nyang jeuet. Leubeh daripada nyan peue? Hana imo, cok. Imo pulang. Nyang jeuet, eh. Maka oleh karena demikian, kakak ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, saling pengertian, saling muphom. Inong tem ingat keudeh bunoe, kamoe agam tem ingat keunoe, maka terciptalah saling pengertian dalam rumah tangga. Apabila kana pengertian dalam rumah tangga, itu bertanda awal kita mencapai mawaddah, warahmah, dan sakinah dalam rumah tangga kita itu sendiri. Tawoe bak sot bunoe lom, tawoe bak sot. Intat aneuk bak dayah, jangan manjakan anak kita. Keumudian intat bak dayah, bèk intat mantong. Bang buleuen hana. Kalau kun tarang, bu, anu, anu, tem jak-jak lé, buet lé beukon, tem jak-jak. Apa kai tem jak? Gob laén jak bang buleuen, aneuk dayah hana. Jih ju, fasilitas tanyoe diet, wajéb ju. Nyoe lagèe nyoe tanyoe na masjid inoe. Pasalahnya, saboh-saboh sak sapo sumen. Kon bieu ureueng saboh sak, saboh sak, saboh. Ini, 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 baca ku, baca, mana, kat kala, ha. Nyan nyang keujayang uang tanyoe. Nyang peugah lé Pak Geuchik bunoe, as-sadaqatu, as-sadaqatu tamna'u mitatassu. Kemudian sadakah nyoe juga sadakah jariyah yang tanpa henti akan mengalir pahalanya kepada kita. Saboh sak sumen, boh keu aleue masjid nyoe, boh keu aleue teumpat ibadah nyoe. Selama orang masih beribadah di sana, selama itu pula pahala akan sampai dan terus sampai kepada kita. Na tanoh wakaf untuk dayah, Tapeuluah, peugöt balè nan. Seulama balè nyan mantong dipakai untuk pengajian ilmu agama. Ayo, selama itu pula pahala tak akan pernah putus kepada kita. Lam gampông, na peugöt jalan, wakaf tanoh tanyoe, keunong lampôh tanyoe, keunong blang tanyoe bak jalan. Jok bang, selama jalan nyoe mantong dipakai untuk orang mencari rezeki, selama itu pula pahala tak akan pernah berhenti sampai kepada kita, walau kita telah meninggal dunia adanya. Pensiun pahala nyang keu wakaf. Hana laén. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam. Geunyoe bang, kamoe panitia bang kon, ko keuneuk peugöt jalan baru bang, nyang keunong tanoh bang. Tanoh nyang teuh? Tanoh nyang bak binéh ujong jih bang. Dub na luwah hai? 5 mete bang. Panyang? Meunurot tanoh bang ju. Ai nyang panyang ah. Ai panyang keu teuba ata jabang mandum. Peuti até ju. Cok ju. Ka peugah tuka ju. Bang teuken. Ngon jarok, ngon gaki, ngon peue peureulèe kah? Bang teuken. Singoh meunyoe na ureueng peugèt-peugèt jalan, ka yue jak lam bak bang. Sikali ka teupat dak tanoh bang kah? Tanoh goe laén le bak tanoh bang jiga boh jalan. Teuken. Nyang keu nyan nyang ung ata tanyoe. Ilôn teungku hana ikhlas kiban teungku. Hana ikhlas bak bèk, pokok jih wakaf ilèe. Meunyoe tapreh ikhlas bang, tawakaf tanoh, tananti untuk ikhlas, sampai kiamat tak akan pernah kita mewakafkan tanah. Kiban cit, hana ikhlas, wakaf ju. Sah teungku, sah. Na pahala teungku meunyoe hana ikhlas? Na. Peue pahala teungku? Pahala lawan kriet. Kita lawan sifat pelit, dapat pahala. Lôn kutakot kuwakaf tanoh teungku, kon teuk takot lôn teuk lewat ma ureueng hana seumayang ateueh nyan teungku, lewat ureueng mabuk-mabuk ateueh nyan teungku, teuk trok mazeueb bak lôn lam kubu teungku. Geunyoe ka? Iji bak masalah wakaf hana hubungan ureueng seumayang hana seumayang jak ateueh nyan. Ka tapeusalah sabe cit ureueng hana seumayang ah, cit sabe-sabe salah wa. Nyoe bèk jiôh lôn peugah ya. Bèk ureueng hana seumayang lewat ateueh nyan. Bui, turét nyoe bui, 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 bui. Babi, babi, B2, B2. Bui lewat ateueh nyan. Trok pahala bui bak tanyoe. Ma meunurot bui ma trok hi. Trok timpan-timpan dek meulèe neuk. Tunggu seuop tanyoe lé malaikat. Bunyi peuduek lé malaikat. Daripada ka tanoh putéh. Pasi putéh. Bing, nyang peuduek. Hana kajak beuet, oh. Hana teuingat, bam, pesantren sampéng rumoh kah. Hana kajak jak, bam, peuduek seumayang pakon hana sibuk, bing, nyang keu lé malaikat. Na tawakaf tanoh tanyoe. Kita orang kaya di kampung. Na tawakaf tanoh keu jalan. Teungoh mangat iseuop-seuop tanyoe lé malaikat watèe nyan. Lewat bui ngon aneuk bui. Seunang até bui. Kheun lé bui bak mak, "Mangat tajak roh nyoe mak kon, hana liet lé lagèe roh nyan kon, nikah keras mak kon." Mangat até aneuk bui até nyan. Trok pahala bui tanyoe. Nyoe taqribul fahmi mantong, bu, untuk bagah muphom mantong lôn peugah. Ha, trok untuk lagèe nyoe. Ha, meulagèe nyoe untuk kon, trok lagèe nyoe. Untuk meulimong neuk nam neuk. Umpama jih timpan-timpan untuk umbi uet nyang intat lé malaikat. Nyoe kon oh cit jibit-bit timpan. Untuk beda luma bak kubu trok timpan pun hana trok hana. Nyoe taqribul fahmi sebagai contoh untuk mendekatkan kefahaman supaya mudah kita paham. Ngon keadaan lahé tapeugah. Ha, trok tu. Dong keu malaikat rahmat bak binéh kubu tanyoe watèe nyan di alam barzakh tanyoe kalon lé malaikat rahmat, malaikat azab sedang mengazab kita. Kheun lé malaikat azab watèe nyan keu malaikat rahmat, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Malaikat azab, "Peue?" "Piôh siat jeuet." "Piôh peue?" "Ai piôh siat ilèe." "Pakon piôh?" "Na kiriman." "Kiriman peue?" "Timpan." "Pan peue?" "Pan bui." "Maksud jih?" Dari donya dilèe jih na diwakaf tanoh. Bunoe lewat bui nan seunang até bui. Kemudian trok pahala ya intat Allah Taala keunoe. Ka piôh lé malaikat, ka lalé ngon timpan tanyoe. Kalau habéh timpan, ka lewat pula ilom. Pensiunan pahala. Pensiunan pahala. Geuhnyan jih, bang. Makanya kan teman-teman dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tapeuseunang até manusia, kon ngon manusia mantong tanyoe teumé pahala. Tapeuseunang até binatang sekalipun, tapeuseunang binatang sekalipun juga kita mendapatkan pahala. Maka na viral dilèe masalah timbak tupè, dengar apa nya? Lôn timbak tupè nyan, termotivasi lôn daripada cerita gluh nyang geupeuseulamat lé Rasulullah ketika ingin rôh lam taron Yahudi. Dengar ya? Menangis geuluh di hadapan Rasul ketika itu, ingat kepada anak, dua aneuk nyang teungoh ditinggai lam umpung bancéh mantong. "Ya Rasulullah, minta izin kepada mereka, ya Rasulullah, untuk lôn woe jak peurumoh aneuk lôn supaya droe, ya Rasulullah, kadang hana udeb sabe, kadang 'et 2 uroe 3 uroe mantong ék diteun. Ban lahé mantong aneuk lôn. Lôn jak mita raseuki nyoe supaya na imum. Lôn jak peurumoh aneuk lôn ilée. Eunteuk lôn balek lom keunoe, ya Rasulullah." Bék awak nyoe pike binatang nyoe hana gaséh sayang bak aneuk, ih. Makanya nyoe kan banyak komentar-komentar yang miring, hana masalah cit. Masalah timbak-timbak tupée uroe nyan na. Inoe kok masalah jeuet ngon han jeuet inan. Lôn masalah jeuet ngon han jeuet. Masalah inan peue? Hati nurani, kasih sayang kita sesama makhluk Allah. Ai lôn kutimbak, Teungku, timbak ju. Lôn hana sayang, Teungku, han, han keu. Jeuet timbak, jeuet. Tapi geuluh nyoe beuna teuingat cerita. Oh ya Allah ya Karim. Kalau kalian baca, menetes air mata kalian. Sayang nyoe. Yahudi mantong weueh, mai tanyoe peue lom. Geuhnyoe Yahudi nyoe kan. Peuleueh ilée siat nyoe, laén jak jok umu aneuk itu anteuk ibalek lom. Peukim lé Yahudi watée nyan, "Hana mungkin. Mai jak balek ilom engkon-engkon. Saya menjadi taruhannya, Muhammad menjadi taruhannya." Iwoe sarang dimo geuluh nyoe, pertemuan terakhir dengan anaknya. Dia tatap lama-lama anaknya. "Pip neuk, pip mom beusép-sép neuk, nyoe keuh nyoe keuneulheueh gata kalon mak. Mak kalon awak nyoe, mak ka janji ngon Rasulullah akan balek eunteuk akan diseumbeli." Lam posisi lagée nyoe, meunyoe posisi tanyoe kakak. Watée lakoe tanyoe icok teuntara awai. Ipeuidin woe untuk jak meurumpok ngon tanyoe. Hana weueh nyoe. Nyan. Nyoe hana weueh ngon binatang, na keupeue ngon manusia. Dah ya? Ditu. Jadi makanya intat aneuk bak dayah agar terhindar anak kita daripada begal-begal, daripada mabuk-mabuk. Insya Allah ngon demikian anak dan generasi kita kemudian nanti akan selamat adanya. Abang, bapak, ibu, tuan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, ai nyoe ka jeuet nyoe. Ka lagée janji poh teungoh 12 woe. Nyoe poh 2 dah woe, ék woe nyoe. Hana ék ilôn. Soe keuh meudong nyoe trok poh 2. Dah ya, kita masuk bulan suci Ramadan sedikit, bah ka dua boh dah peugah nyang ka jeuet. Geuhnyoe bang. Ramadan bulan penuh rahmat, Ramadan penuh bulan dengan maghfirah, ampunan daripada Allah yang Allah ikhtisaskan Ramadan itu untuk kita Nabi, umat Nabi Muhammad. Sementara umat Nabi yang lain juga ada berpuasa, tapi bukan pada bulan Ramadan. Dan pahalanya berbeda dengan pahala umat Nabi Muhammad. Jadi, "Man shama Ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Riwayat lain geupeugah geusambung hadisnya, "Wa ma ta'akhkhar." Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan penuh dengan keimanan dan keyakinan, keikhlasan, ihtisaban, keikhlasan, tanpa unsur paksaan daripada orang lain. Kon karena malée bak mak tuan, kon karena hana mangat ngon meulintée tanyoe puasa, tapi ikhlas karena memang mematuhi perintah Allah. Bak watée nyan ibu, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih," Allah ampuni dosanya yang telah terdahulu. Na hadis meriwayatkan, na riwayat lain peugah, "Wa ma ta'akhkhar," dan dosanya yang selagi akan datang juga akan diampuni. Maknanya apa? Orang yang yakin melakukan puasa, Allah akan menjaga mereka dari melakukan dosa setelah puasanya nanti. Nyoe ban bandum. Puasa nyang toh Teungku, yang mendapat ampunan daripada Allah Taala, puasa nyang sép syarat dan rukun. Yang sesuai tapeubuet lagée geupeurunoe geuajarkan dalam syariat. Iji na syarat na rukun. Rukun puasa yang pertama, fardu puasa yang pertama, niet. Niet beutimang. Qasdun bil qalbi, niet itu kasad dengan hati. Nawaitu sauma ghadin an adai fardhi syahri Ramadan. Ni peue na? Ni. Ni. Gawat jih awak. Ramadan ni. Mak budi lah. Ramadana itu isim tegah saraf. Tertegah sarafnya itu dengan alif dan nun zaedah. Ternapi tegah sarafnya itu apabila dia diidhafahkan, tabaca Ramadhani. Karena dalam kitab I'anatut Talibin. Ikamoe Ramadhana, Teungku, kiban? Ramadhana, Ramadhana ju. Nyang Ramadhani, Ramadhani ju. Nyang bék bandua. Ramadhanani. Lagée maulud. Na nyang peugah maulud, na nyang peugah maulid. Maulud jeuet, maulid jeuet. Nyang bék tagabong, mauliud. Nyoe nyang hanco. Ada nyang bak Abi tu. Abi nyang putôh surah bidang nyan. Ilôn ka kupeuleueh dong. Ya. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadhani, atau Ramadhana hadhihi sanati lillahi ta'ala. Saja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu buleuen Ramadhan wajéb ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Jadi ingat lé até sengaja puasa singoh beungoh, sengaja tanyoe puasa singoh beungoh. Watée ikat lé até sengaja beudeuh puasa. Toh puasa menahan diri daripada yang membatalkan puasa. Toh yang membatalkan puasa salah satu yaitu memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka. Toh rongga yang terbuka, Teungku? Linyong, idong, babah. Dua boh teuk iyup. Na payah peugah. Memasukkan sesuatu di sini makna sesuatu itu yang ain, berbentuk zat. Nyoe. Nyoe sesuatu ain. Nyoe tapeutamong lam idong, Teungku, kiban, bateue puasa. Tanyoe kon lam puasa teungoh hana buet laén. Na buet laén taduek ka ateueh kursi di rumoh, na buet laén tacok silang taculok-culok idong. Hana buet laén, hana buet laén nyoe. Buet laén pih hana culok-culok, ju nyerat ba pom dan nyoe culok idong. Nyang kiban, Teungku, bateue puasa. Bateue. Oh, berarti hanjeuet takurek idong lam buleuen puasa, Teungku. Kon hanjeuet kurek idong. Kon cit lagée nyan. Enteuk bék tapeudiyeu éh idong inoe ijo keunan. Luwat gak ikalon. Jak bak keudè bloe gulai rubông ti tanyong lagak macik nyan ijo dak? Puasa, puasa. Ya kan? Islam tak mengajarkan orang yang Islam itu kotor. Islam itu bersih, mengajarkan penganutnya untuk bersih. Meunyoe na éh idong nanti, boh. Man jikurek idong, Teungku, maka jih deungoe surah gurée watée seumeubeuet beuhabéh. Nyang hanjeuet, taculok jaroe nyoe trok bak batasan khaisyum. Nyoe keunoe. Maka hana mungkin trok jaroe tanyoe keudeh. Na lagée idong leumo idong tanyoe. Ha, geuh nyan. Geuh nyan cit geulinyueng. Nyoe gatai, urek geuh nyoe. Weh, bék tapeudiyeu lileh ju inan. Kuto. Jijik orang. Luwat gob. Kita diajarkan bersih. Trok bak meusiwak geupeusunat bak tanyoe. Siwak nyan pakai kayèe siwak. Tanyoe jinoe kana sikat gigoe. Sigoe. Kan nyang siwak jih. Tanyoe kana sikat gigoe. Ha, kan? Siwak itu fungsinya untuk membersihkan mulut. Orang yang bersih mulutnya, mudah rohnya keluar daripada jasad ketika ajal sampai menjemputnya. Kan nyan sebahagian daripada fungsi siwak. Ji. Makanya Islam mengajarkan kita bersih supaya mudah kita ketika dicabut nyawa lé malaikat. Tengok mudah. Meunyoe tuboh tanyoe gleh, pakaian tanyoe gleh, teumpat tanyoe gleh. Ketika itu Allah cabut roh melalui malaikat Izrail, watée nyan mudah roh keluar daripada jasad. Angkai lagée nyan ka. Teumpat éh tanyoe kon tapeugleh sigoe-goe, tilam adé. Bék meukabom keu inan. Bantai adé. Malée tadé, Teungku, le tapulo keu inan. Hana peue malée, bantai gob lagée nyan cit. Peue malée sama ada. Malée ikeue adé likot. Oh, tadé ikeue na, ikeue na tetangga tanyoe anco dak po, cupo anco dak gob bantai nyan, bantai kah gét dak? Na peugah keu gob, bantai jih lagée nyan cit. Jih lagée-lagée na droe tanyoe. Adé biôh, keulumbu sigoe-goe reundam ngon su. Bék seulayeue jeuet imeulat inan trok jinoe. Nyamok ka beu-o idong inan. Nyan yub-yub teumpat éh nyan, peupinah peue nyang na, trok bak guni, trok bak guni yub teumpat éh taculok. Ya Allah, ya Karim. Acuan bui keunan, beusotot leumang keunan, lam keunan. Bak sudok catok baci keunan. La ilaha illallah. Teuh meulinggai tanyoe susah siteungoh maté gob bak keumah nyan. Peuduek lam gudang, peuaséng-aséng, beugleh-gleh tanyoe. Keupeue? Agar ketika roh dicabut, insya Allah dalam keadaan mangat roh itu keluar daripada jasad. Ha, geulinyueng kurek. Nyang hanjeuet takurek geulinyueng kiban, Teungku, sampai ke batasan batin. Toh batasan batin? Karena bak teumpat gli ya. Jadi meunyoe taputa nyan kon rayeuk sui, geureuboh, geureuboh, kena. Nah, nyang bék. Meunyoe inoe-inoe pinah aju, inoe pinah aju. Nah, beugleh tanyoe, beugleh. Ha, meunan. Kemudian yang kita masukkan itu ain. Kata-kata ain itu keluar zuk, rasa. Toh rasa, Teungku? Rasa nyang kon ain, nyang keu nyan rasa. Ain, ain nyang kon rasa, nyang keu ain. Zuk, zuk nyang kon ain. Lagèe nyan jih, laén baki. Contoh. Itanyoe kon taujoe kuah lam buleuen puasa. Bak ujong lidah. Cuh taludah. Abéh taludah kuah, cit hana lé kuah bak lidah tanyoe. Bak bibi pih hana. Abéh taludah. Meunyum keueung bak rukueng tanyoe. Na bateue puasa? Oh kan, nyang kan? Ka peudah buet. Nyan zuk, itu rasa. Rasa pedas yang ada di kerongkongan itu rasa. Kon kuah nyan. Rasa kuah nyan itamong keunoe. Hana bateue. Enteuk nyang bak abi lam peutimang lom. Nyoe peugah abi bateue, bateue keu bateue. Tapi nyang lôn teumé hana bateue. Inoe keu cukup masalah enteuk ban taujoe kuah, nyek, cuk taludah. Meurasa keueung inoe, nyan zuk. Inoe ka bateue. Allah, ka bateue puasa. Aju ngon awak ujoe kuah. Kurang garam. Na lhèe goe ujoe, tu kuah ka troe jih. Sebab nyang paleng mangat meubuka puasa, oh inong. Lam puasa hana soe teupeue inong hana puasa. Sebab pakon awak meu'en bak depu. Beda ngon tanyoe, bang. Itanyoe payah, bang. Itanyoe ban tajak bak depu nyang hana puasa, keu hanco dak buet tanyoe, bang. Takalon yub sange cit hana sapeue na lé, ka abéh bunoe bungoh. Teusawu, buka kulkas nyang na boh tomat tu. Takeuneuk bloe mi, untuk tabokom hana teujeuet. Tapi bloe bak aneuk takot untuk ilapor bak mak tuan tanyoe. Nyang keu enteuk, nyang keu model lagèe nyan, agak sulit tanyoe buka puasa, nyang keu tateubiet. Apalagi nyang meurokok. Nyang piep rukok jih hana sapeue pih. Tarék rukok, ho taboh asap, taun itu biar idong. Di asap nyan. Tarék, uet tak uet. Oh, na itu biet. Tapeuteut bak idong, maté dah nyoe, napa hana? Na tuha keuthée, ha. Payah. Tapi nyang le tubôk puasa, nyang le peuhanco puasa, agam. Kebanyakan perempuan tak pernah, jarang mereka itu membatalkan puasa mereka. Tahu sekali mereka hék tak qadha, kan? Dan nyang ramé peubateue puasa agam, nyang ramé qadha puasa inong. Ya kan? Nyang ramé deungoe dakwah, inong. Nyang ramé majelis taklim, nyang ramé lam nuraka. Ha. Maka jeuet lagèe nyan Teungku, bak kuteupeu. Ideh kadang-kadang tengok. Nah ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya. Jadi, memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, nyoe dikeluarkan zuk, rasa, hana bateue puasa tanyoe. Yang kedua, asap. Asap nyoe hana bateue puasa tanyoe. Tanyoe teungoh mé Honda, na moto mé aneh, mé anoe iku. Moto Allah. Moto dam. Na moto dam iku. Itamong igosa, ipeuleueh kloh, iteugong gas. Asap moto itam, asap moto an. Aju ateueh muka tanyoe, wuh, keunoe. Na bateue puasa? Han. Meunyoe bateue puasa ngon asap, payah tutup jalan. Jangan lewat, batal puasa orang. Ya kan? Ka jeuet Teungku, nyoe ngon asap hana bateue, pakon cit piep rukok bateue? Rokok kan asap juga. Iya, rokok itu karena tapiep nyan bateue, sigoe ngon nikotin itamong. Meunan jih, sigoe ngon nikotin nyan, karena tapiep nyan. Ha, tapi kalau na gob laén piep rukok i sampéng, ipo asap itamong lam idong tanyoe, na bateue? Han. Tapi meunyoe masam that lam puasa singoh, hôi aneuk tanyoe. Ajak lai. Sam dak ya ho. Masuk ya, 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 ka tarék sigoe. Beujab ka tarék. Oh, lheueh nyan ya, ka poh bak idong ya. Sam dak ya. Ya, tanggong lé, ka ujoh-ujoh babah. Ni, ya. Hadirin ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah lah ya. Jadi ibu bapak dan mandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, Ramadan yang akan datang kepada kita nanti, dak jeuet beubeutôi cara tapeubuet ibadah nyan. Beubeuna. Jangan sampai tanyoe teumeudeuk ngon grah. Maka na majelis taklim hadir. Nyoe keuneuk-keuneuk puasa hadir. Minta belajar kita dengan guru kita cara meniatkan puasa, toh yang membatalkan puasa, toh yang makruh lam buleuen puasa. Nyoe kadang-kadang tanyoe eunteuk yang makruh lam buleuen puasa jeuet keu bateue, yang bateue kadang hana bateue. Nyoe meunyoe musém ujeuen lam puasa bék teuga dak teubiet singoh. Kalau awak nyoe pun teubiet singoh dak jeuet pakai helm. Bak pakon? Meunyoe lam ujeuen tajak bang, kakak ibu bandum, nyoe bibi tanyoe keunong ie ujeuen, lidah tanyoe gatai. Iji meunyan bagah iteubiet nak geuh nyan deuh. Ka ngon ie ujeuen teu'ut. Pakai helm nanti. Atau pakai masker plastik. Mangat bék keunong bibi. Ataukah hana pakai sapeue sampo. Bék karena biôk nyoe jeuet keu bateue puasa tanyoe. Tacom aneuk miet teungku na bateue puasa, sabab sebagian peugah bateue. Cuma aneuk miet hana bateue. Nyang bék mak ai. Nyang doi. Mak bateue. Na istilah tanyoe jak peumeu'en puasa. Na inoe? Peumeu'en puasa. Jak tameu'en, peumeu'en puasa. Puasa hana poh tapeumeu'en. Kon aneuk manyak puasa. Kon tajak peumeu'en puasa, meunyoe seupôt tajak tinggai pahala puasa bak gob. Singoh nyoe lam puasa nyoe, singoh nyoe hana keupeuntengan teubiet, bék teubiet. Duek-duek binéh blang dong. Kalon-kalon cangguek nyan. Cukai-cukai cangguek nyan. Daripada tajak bak keudè, taduek bak peukan. Lewat gob eunteuk nyang kira-kira kadang nyang agak meulaén daripada pandangan tanyoe, roh ikheun lewat até tanyoe eunteuk. Kadang na ureuëng nyang gohlom koh ôk lom keu ribu juga nyan. Deuh takalon, mak hana ikoh lom gob. Cu dak gob ôk bang. Puasa tanyoe bak ôk keu ribuan teungku. Hana peue-peue na tanyoe. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kalau hana buet laén, teungoh hana keupeuntengan, tajak dong-dong, dak jeuet bék lé. Peulalée puasa teungku, hana payah peulalée puasa. Na ngon peue-peue laén tapeulalée puasa, supaya kon puasa tapeulalée, keutanyoe tapeulalée bék bagaih buka. Ha, keu nyan. Dah ya, abang bapak ibu bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, menjaga puasa itu sulit, tapi menjaga pahala puasa lebih sulit. Menjaga puasa tak batal itu payah, susah, tapi menjaga pahala puasa itu jauh lebih susah. Maka karena demikian, supaya tanyoe kakak ibu tuan bandum beuteujaga pahala puasa bang, leubeh gét daripada takheun keu gob i luwa, leubeh gét taéh di rumoh. Teungeut ju buka beudôh. Peugah bak inong tanyoe, nyoe beulanja 3 juta, 4 juta. Ilôn lam puasa hana kukeureuja. Nyoe beulanja urusan kah, kah bloe teumon bu urusan kah, kah bloe jeuet urusan kah. Ilôn lam puasa keuneuk jaga puasa. Cara jih kiban, ilôn keuneuk teungeut dari beungoh trok seupôt. Bék ka beugöt-beugöt. Nyoe péng, 5 juta. Inong tanyoe meunyoe ka na péng hana karu, ih. Karu inong ka hana péng, oh. Nyoe ibu kan? Nah, kiban han karu tanyoe ibu. Péng hana. Iji jak garéh-garéh meja bak warong nan. Mangat asoe nyoe. Hang peuleupeue u bak kudok ida peudu. Bukan mangat. Tapi kalau na péng, mak, nyoe péng 5 juta untuk puasa. Jeuet-jeuet kah ju. Ikam nyoe keu bloe bajée, bloe bajée ju, meunyoe teukeudi hana ka bloe bajée han keuh, meunyoe teukeudi ka aneuk ka bloe, ka bloe ju, nyoe péng pokok jih nyoe péng. Lôn keuneuk ibadah lam puasa. Ibadah peue dah jak Muslim hantom? Peue dah ibadah? Ibadah teungeut. Nyoe keuneuk éh laju mulai poh 8.30, mulai poh 8.30, leuhô lôn beudôh sigoe, asa lôn beudôh sigoe, meubuka sigoe lôn beudôh. Malam keuneuk duek meunasah, keuneuk deungoe awak ubeuet. Beungoh kuwoe. Teungoh beungoh kuéh lom. Lôn boleh kenyang tapi. Bék ka peugoe-peugoe lôn, péng-péng bék ka lakée lé. Nyoe kuat mutang péng ujok kah. Supaya bék ka peugoe-peugoe lôn. Meunyoe na gob jak tunggée utang, ka peugah lôn hana rumoh. Teujaga pahala puasa tanyoe. Akhirnya. Jadi kan, makin le teungeut, makin miet desya. Nyan ji. Tapi meunyoe teungeut sabé-sabé hana gét cit. Ha kan? Jadi daripada tapeubuet desya di luwa, ka keuh teungeut tau. Ka teungeut dalam puasa. Gulé-gulé dan nyang aneuk-aneuk di rumoh nonton di TV nan, mangat inan. Keu nyan ji. Daripada taduek di luwa enteuk, taupat. Peulom nyoe ban lheueh-lheueh pemilihan nyoe, le dak peutakheun. Leubeh gét bék, nyang kakak ibu-ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, teubiet u keudè, jak bloe gulé ruboh, jak bloe boh tomat, jak bloe campli, bék treb that awak nyoe bak keudè. Tinggai peugah dong, boh campli sikilo. Bawang meu'on. Gula ruboh untuk meulima ikat. Nyoe lima ikat. Lheueh iboh nyan jok péng, wow. Hana payah lé dong inan. Meunyoe tadong inan, na gob enteuk. Kah padang keureupeu. Peue mencik? Lakoe tijih hana iwoe-woe lé. Pakon cik? Inong lagèe ni pelet. Malam jih na iwoe iklik-klik inong, iglueng-glueng lé inong, payah teubiet. Lôn meunyoe lôn lakoe jih hana kutak bak takue. Nyang lagèe nyan. Di ketika aib kok ka tateupeue suudzan tanyoe keu gob enteuk. Ketika suudzan brok até, ketika brok até beu-o tanyoe ibadah. Itu ujungnya nanti. Maka meunyoe nyoe tanyoe jak bak keudè, woe u bagah. Lôn ureueng meukat inan teungku kiban kuwoe u bagah meutinggai habéh peuhabéh lé awak nyoe. Nyoe tanyoe ureueng meukat inan, aku miet ata tanyoe mantong. Peugok yum ata tanyoe mantong. Peugah ata tanyoe mantong. Bèk tapeugah ata gob. Nyan tong, ingat-ingat tong nyan. Insya Allah ngon demikian akan na peutacok singoh di ketika kita kembali kepada Allah. Mudah dan kita termasuk nanti orang yang mendapatkan Aidil Fitri. Nyan. Sebab hana mandum tanyoe mencapai Aidil Fitri. Hari raya mungkin kita semua dapat, tapi Aidil Fitri tak semuanya umat manusia mendapatinya. Abang, bapak, ibu, dan mandum yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, Aidil Fitri itu kembali kepada kesucian. Nyoe abang, bapak, dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, sedikit banyak yang sudah saya sampaikan, ibu bapak, mudah-mudahan jeuet keu pelajaran. Ingin sebenarnya lôn trép dong dikeue bapak ibu, tapi karena keadaan tak memungkinkan ibu. Meunyoe lôn karat dek payah randé woe. Di daripada wang nyoe teugat woe ju. Jadi kadang na silap bak lôn peugah haba tupéh hati, nyoe lôn lakée meuah beurayeuk that meuah bak ibu bapak. Ka ibu bapak peumeuah? Tameudoa biuk nyan tawoe ju na pada karat lé. Telat. Ya. Meunan. Ya, nyan singoh keu ayah tuah nyoe teuh teumanyong woe raya. Peuteuma keurubah woe raya tamé keunoe, meupuasa keunoe. Dah. Orang yang memutuskan tali silaturahmi tak mendapatkan ampunan daripada Allah. Yang kedua, orang yang hana menerima ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban, orang yang suka mabuk-mabuk. Balok sibak lé. Gelek dah nyoe. Pada saboh am. Alèh hana, ilôn nyang hireuen lom ya. Tapeugadôh akai tanyoe kok imita akai, dia tapeugadôh mak. Aki untung lagèe nyan na. Tuan tu tapikir ya. Nyoe bang-bang dan adik-adik ya, adik-adik yang kalian biasa mabuk-mabukan ka jipiôh deh. Sebab pakon ada tiga perbuatan yang iman kita berdiri di ubun-ubun ketika kita melakukan perbuatan itu. Pertama, minta maaf ibu bapak, minta maaf agak kuto lôn peugah haba bacut. Iman seorang hamba akan berdiri di ubun-ubun dan apabila dia mati ketika itu, kemungkinan besar dia mati tak membawa iman. Naudzubillah min dzalik. Pertama, ketika sesuk, minta maaf, gak kuto lôn peugah haba lôn, bukan lôn peugah, tapi minta tanya, tapi pikir bancik mesti peugah. Pertama, yaitu ketika seseorang sedang melakukan zina. Tiroh pun tengah menzina, mati, habis. Amin. Amin. Bantu. Ya, ya. Amin. Yang kedua, dia tak akan membawa iman itu yang mana? Yaitu orang yang lagi membawa lari. Teungoh icu ata gob, ibu plueng. Teungoh tacok ata gob, tapupung ata gob. Hana teuka kalon, alun-alun, alun-alun, alun, bila jalan teuka kalon. Ata pikir jalan nyang putih-putih je, gulu bung, tenang tidur. Klepek, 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 habis. Mati kita tak membawa iman. Teungoh tapuplueng leumo gob deh. Hana teumesi, meunan tapuplueng, isi pak lé leumo, keunong bak tandak, teuhadé. Meulinggai. Woi, mati kita tak membawa iman. Makanya tengok meunyoe cocok ata gob, hati-hati. Nyoe kon maksud jih loyu. Sampai awak nyoe kecil loyu, ha. Hati-hatilah, meunyoe tapuplueng ata gob beusulu, tak tajak. Ai tapuplueng ata gob beusulu, teungku, ilét ilikot, teungku, kiban, teungku, teutamong lam kantô polisi. Sabar. Cit meunan lagi. Puplueng ata gob na 60 dong, 60 dong. Itu lé ata gob, berhenti bang, berhenti bang. Hai, kupiôh. Ilôn pih kucok dagoe, gak pih kucok dagoe. Oh, langsung lam kantor polisi tanyong. Pakon hana kaplueng? Takot mati, bang. Bèk awak nyan cok dagoe. Han seunang tanyoe ngon ata gob, Pak. Mangka peudeh asi leumo gob lam bui. Pencuri jinoe lagèe nyan. Kon meunyoe begal laén. Pencuri main di belakang, kalau begal main depan-depan. Tapeugah begal, preh manoe lé awak. Nyoe lôn bebe badan lôn hana payah begal pih. Ipeugah nong saya begal, tiada. Hana payah ijak, peugah tiada. Meunyoe beh nyoe peue tameulawan, ya Allah, ya Karim. Peue lom begal nyang misé bebe nyawa. Peue tameulawan? Aku sayang harta, sayang nyawa, peue-peue mau bang, ambil aja. Lagi nyan aja. Mana yang gimana pakai? Lain peugah hana. Itu ya. Nyoe cok ata gob bang, itu kalau mati tanyoe tanpa membawa iman adanya. Yang ketiga, di ketika seseorang suka mabuk-mabuk, teungoh mabuk, teungoh jalan dua boh di takalon, rumoh goyang-goyang di takalon, inong tanyoe lé aneuk tanyoe, aneuk tanyoe lé inong tanyoe. Nah, di takalon kan? Ya, yah tuan tanyoe tapiké aneuk tanyoe, "Nong ajak lé, nong ajak lé, nong ajak lé." Ya, yah tuan tanyoe, ah. "Nong ajak lé neuk, nong ajak lé neuk." Nong teungoh-teungoh lagèe nyoe geutarek nyawöng tanyoe lé malaikat Allah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, naudzubillahi min dzalik, dalam keadaan kemungkinan besar tak membawa iman kita, bang. Maka jih bang-bang, teman bandum, adik-adik tanyoe nyang ka meukawen, bang, bèk galak bang piep di ata nyan. Ka jih bang piôh, tanyoe na aneuk, bèk salah ngon buet tanyoe aneuk dan keluarga tanyoe malée. Apalagi kalian menjadi pengedar. Nyan dosa jariah nyang awak nyoe tampung teungoh watèe maté awak nyoe. Hana trép tanyoe udép, bang. Tak lama kita hidup di dunia ini, yakinlah kalian. 60 thon, 70 thon, 80 thon. Nyang normal udép nyoe ka 50 thon. Ma 60 thon, nyan 60 thon peunyakét cit gadum pada nyoe. Sapeue nyang tapajoh lé? Si kaméng hanjeuet keunoe, darah tinggi. Tempe hanjeuet keunoe, asam urat. Toge cit bagah dai beudôh. Nong jengkol, lambung, dan macam tu gajah budak. Apalagi usia kita sudah 100 tahun, kalau ka 100 keupeue lom, dak udép dah hanjeuet keu ureueng lé. Hanjeuet keu barang anti. 100 tahun, 120 tahun. Mana indah. Jadi kan, yang normal udép tanyoe nyoe bang, umur 50, usia 20 sampai 50 tahun, adak jeuet sempurnakan ibadah kita di sana. Berusaha sekuat mungkin, sekuat tenaga untuk menjauhi maksiat yang berupa merusak badan kita sendiri. Mabök-mabök, hana jeuet piôh. Hana lagak, hana indah. Ilôn Teungku meunyoe teungoh mumang, lôn Teungku teungoh meupikiran, meunyoe lôn piep ata nyan Teungku, Teungku plai pikiran lôn Teungku. Banyak cara lain untuk plai. Hana meusti ngon ata nyan, ngon teungeut bisa plai tanyoe. Hai tem teungeut Teungku, jieb antimo. Hana lôn ék moto Teungku, ék teumpat ék niet moto. Jih gèt nyan, jih salah. Tanyoe teuga paké ngon inong supaya bèk meupikiran beban-beban mental dan kiban. Ah, nyan keuh nyan teungeut. Kan begitu Nabi Adam diajarkan oleh Allah pertama sekali untuk menenangkan pikiran Nabi Adam. Karena watèe trôn Nabi Adam keunoe u bumoe, pikiran Nabi Adam itu gelisah, susah dan gelisah. Pakon? Karena dia pernah melakukan dosa kepada Allah, memakan buah khuldi. Turun Nabi Adam ke permukaan bumoe nyoe, supaya Nabi Adam bèk susah kiban. Watèe nyan geupeuteungeut Nabi Adam lé Allah Ta'ala supaya pikiran Adam refresh ketika itu. Mudah beliau berpikir, jernih pikiran esok harinya. Geupeuteungeut lé Allah Nabi Adam. Maka jih, watèe Nabi Adam geutron keunoe u bumoe di sore Jumat, di sore Jumat malam Sabtu, malam Sabtu nyan tertidur Nabi Adam. Meunan teungeut Nabi Adam, bena binatang dalam bumoe watèe nyan teungeut mandum. Sigohlom Nabi Adam teungeut, hana teungeut-teungeut awaknyan. Jaga sabe. Dinosaurus murot, keunan dengan sabe-sabe. Mata teugantung tapi teungeut hana, keunan murot, cicém pok, sabe-sabe. Lagèe nyan meugreb nyang teungeut Nabi Adam alaihissalam malam Sabtu nyang teungeut Nabi Adam, cicém teungoh po teungeut. Dinosaurus teuadé dalam babak tiang nyan. Meunyoe na dinosaurus nyoe na cicém, meunyoe hana. Pada peumoh tanyoe watèe nyan, tanyoe pih hana inan watèe nyan. Kan? Maka di malam Sabtu nyan geupeunang Sabtu. Pakon? Karena makna Salah satu istirahat ataupun tidur. Ya, ya, ji. Ma minggu tunggu, bahkan minggu bapak kuteupeue. Bèk lé dak peutanyong dah teungoh malam. Deungoe deh lôn peugah. Bèk lé. Masalah minggu laén tapike deungoe. Nanti kau tapike. Nyan tanyong bak mana? Oke, mana? Maka jih tanyoe ureueng chik tanyoe dilèe lagak peletakan batu pertama tempat istirahat kita tapeugah rumoh. Lagak peletakan batu pertama itu pada hari Sabtu. Pakon? Karena rumah tempat kita istirahat. Peudong keudè bèk uroe Sabtu, istirahat tapi tanyoe inan. Karena kamu belum. Teuradé keu bak meja bantai tu. Meukujo-kujo dah. Gob bèk 15, assalamualaikum, alaikum. Bukan tak beukah buku yang lain. Makanya buka kedai pun jangan hari Sabtu, karena itu hari istirahat. Kapan juga Teungku? Senin, Rabu, itu. Selain daripada uroe nyan Teungku, tanyong bak ureueng tuha-tuha, pane memang masalah nyan mai nyoe. Ini puncak Ramadan malam nyoe. Nah, ya. Jadi itu, orang yang suka mabuk tak diterima, tak diampuni dosanya oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, ya, hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh nyan Teungku soe nyang hana geupeuampon lé Allah Taala, yaitu orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Ya, ibu-ibu, abang-abang, kawan bandum. Mungkin sebahagian daripada kita sudah memperingati pun itu kata peubuet até mak ngon ayah tanyoe lakèe meu'ah, bang. Minta maaf, bang. Minta maaf. Padit ramé tanyoe lakoe nyoe kadang-kadang bak tapeutimang inong tanyoe. Jeuet tamupaki tanyoe ngon mak tanyoe. Bak tapeusiblah inong tanyoe kadang jeuet tamuceungom ngon mak tanyoe. Roh kadang idot lé mak tanyoe inong tanyoe, tanyoe tabalah dot mak tanyoe. Ingat. Meunyoe tanyoe lakoe tabela inong tadot mak kandong tanyoe sendiri, nyan keuh nyan lakoe ak di ateueh ak, ak, nyan keuh nyan. Perlu kalian tahu, surga istri itu di bawah telapak kaki suami, sementara surga suami di bawah telapak kaki. Ah, awak nyoe muphom mi. Yub gaki mak tanyoe. Ibu-ibu lagèe nyan cit. Bèk peudiyeu lakoe awak nyoe meulawan bak ureueng chik nyan. Bèk peudiyeu. Bèk tapeudiyeu kadang mak lakoe tanyoe nyoe meubeungèh-beungèh dengan orang tuanya. Bèk tapeudiyeu. Sebab pakon? Kalau lakoe tanyoe peulawan bak mak, teumeureuka bak mak ngon ayah beliau, maka beliau nanti lakoe tanyoe di akhirat tamong lam nuraka. Beuingat. Pintoe syeuruga tanyoe tapak gaki lakoe. Ma meunyoe lakoe tamong lam nuraka, ho tanyoe? Ngon pintoe syeuruga tanyoe imè keudè. Tanyoe meuteupaa-paa di singoh, ho pintoe, ho pintoe, ho pintoe, ka uyueb. Maka peugah bak lakoe tanyoe, meunyoe na lakoe tanyoe nyang meucungom-cungom ngon mak ai. Na lakoe tanyoe nyang agak-agak beungèh-beungèh bak mak, peugah, "Bang, jangan marah sama ibumu. Apa urusanmu? Nyoe keubeutôi urusan lôn. Nyoe masalah tapak, tapak geutanyoe." Lôn kubeungèh keu mak, lôn keu mak kah kubeungèh, beutôi. Tapi nyoe masalah singoh, bang. Tak ada ibadah, bang, seumayang tasubèh 20 rakaat, 40 rakaat, teusuak ki Allah. Harapan nanti bang tamong syeuruga, bang. Apabila bang meulawan mak, mak, ayah, bang. Singoh bang tamong lam nuraka, pintoe syeuruga laén na nyang tapak, ya, bang. Nyang gendong teungoh hau. Kalau hanjeuet lôn peugah masalah nyoe, pinah dong pintoe syeuruga nyang tapak lôn jeuet. Kita kalau seandainya tanyoe nyang pintoe syeuruga nyang tapak tanyoe inan nyang tapak lakoe, lakoe nyoe bertanggung jawab jaga pintoe syeuruga kamoe. Kayaknya. Itu ui nyoe tu. Lakoe ka teungeut. Jok kalon bak tapak. Cit na meupetak inan biu. Nyang meunyoe hana hanco keunong abu. Keunong keong. Meunyoe teuga dak teumulai hana jili. Tiga enam belas. Bèk toto that. Pergi mati talak tanyoe, ho tanyoe. Maknanya keredaan suami. Redanya suami kepada istrinya, maka istri itu nanti jeuet keu asoe syeuruga. Kiban cara teumeu reda lakoe, Teungku? Pernah lôn sampaikan dua cara. Dua caranya. Hana le. Yang pertama, senang hati lakoe watèe dikalon tanyoe, mangat até lakoe watèe dideungoe narit tanyoe. Ka jeuet dah. Dua, mangat até watèe geukalon. Tuhan tanyoe seunang até watée geudeungoe haba tanyoe, ka jeuet. Kiban cara Teungku peuseunang até lakoe geudeungoe narit tanyoe Teungku? Watée tanyoe marit ngon lakoe, suara kita jangan lebih tinggi daripada suami kita. Itu aja, lemah lembut. Kalian perempuan itu lemah lembut. Bék awak nyoe cok tabiat kamoe agam, kami keras. Hawa itu lemah lembut. Slow. Mang nyan. Lemah lembut. Ya, kan? Jadi jangan lebih kuat suara kalian daripada suara kami seorang laki-laki. Kecuali lakoe tanyoe agak berat geulinyueng biu. Jangan didengar. Bang, tunda u dua boh. Awak meu-u ka trok. Nyan jeuet peugah nyoe teuga. Boh u dua boh tunda. Nyan ka trok. Yang kedua, bagaimana caranya Teungku supaya suami kami senang melihat kami, Tuanku, senang hati di dalam kamoe? Kiban Teungku? Untuk beuseunang até kamoe kalon awak nyoe, awak nyoe meukeumah, Ibu. Boh bedak, Ibu. Bèk ijo. Kalian itu perhiasan. Berhiaslah sedikit. Pakon lakoe tanyoe beuo iduek i rumoh, nini-nini pelet i rumoh. Kejaplah ya, cobalah meukeumah ni. Kami kerja Teungku, kamoe jak u blang Teungku, kamoe jak u lampôh Teungku, kamoe kerja. Iya. Tapi kan gak selamanya kerja. Sore-sore siap mandi tu bikinlah bedak tu sikit. Bèk keulabé dah. Bungu mah dah kalau. Bikinlah sikit. Hana bedak Teungku kiban? Bedak gatai aneuk miet tu. Minta lah kepada suami kan. Kita nyoe bapak lagèe nyan cit, bedak hana ék tabloe jok péng. Bèk ata péng inong tapeuhabéh. Nyoe lagèe nyan, nyoe aneuk ukok na péng lah, na péng, na péng, na péng lagi. Ata bak jih tapeuhabéh, karena itong tupah lom dibantu tanyoe. Ya kan? Ya. Ha, kayak ibu-ibu cobalah lihat, ada yang kerja warung, ada yang kalian kerja pergi ke kantor, ada yang kalian, pokok jih kerja-kerja lah. Nah, yang peubloe kuih, oh ya Allah ya Karim. Sebenarnya perempuan itu tugasnya di rumah. Karena sayang mereka kepada kalian bapak, mereka bantu tentang biaya rumah tangga. Dub nan sayang inong geutanyoe. Ma gak ancu-ancu biuk, hana masalah, kata iban tu tengok. Akhirnya ni, ya bu sabar cit. Jak u blang, hana hak ureueng inong jak u blang. Tanyoe. Inong tu kan teumpat jih tiga itu. Dapur, sumur, kasur. Selo-selo nang jih. Nyang seharusnya, nyang keu, untuk minta buka rahasia, oh, buka cit tanyoe. Ya kan? Tak kalau tak buka rahasianya, betul jih menang dak awak nyoe. Sayang that kalian kepada suami kalian, sayang that. Cuman kami suami barangkali tak menyadarinya. Sayang awak nyoe keu kamoe, makai sigoe-goe rayeuk su awak nyoe nyoe. Kalau lakoe nyang muphom wajar lah. Menyusui seorang anak tak wajib bagi seorang istri. Cuma susu pertama mantong nyang wajib nah. Nyan upah, ibu-ibu meunyoe teukeudi aku, lakèe upah. Nyoe aneuk ka na, susu tau. Nyan pulang lagèe nyan. Ayo, inan ju, tadi di beliau. Tapi pernahkah istri kita meminta upah tentang itu? Hana. Kemudian yang kedua, mencuci pakaian di rumah. Adakah kewajiban seorang istri? Tidak. Hak seorang istri sebenarnya meminta upah kepada kita seorang suami. Lakèe meu'ah bak, lakèe meu'ah bak, buka rahsia biôh. Nyoe saya buka rahsia biôh, kon peulaén supaya kita sadar betapa sayangnya seorang wanita kepada kita seorang suami. Nyai. Kan sadar ya? Nah, kan? Hantom ilakèe upah, seumeurah, meugeusok, peuduek bu, peuduek ié, pinah beumanok kom. lôn bipeubuet, jok eumpeuen iték. Kalau tagaji inong tanyoe nyoe bang lagèe ureueng laén keureuja 6 juta, 7 juta, 8, bahkan 12 juta sebulan mungkin dia tak mau. Hai iték. Beudôh beungoh hana pré lé keureuja sampai trok seupôt. Tapi inong tanyoe jok kalon 10 manyam siumu udép nyoe. 10 manyam. Yoh mantong udép mantong keureuja. Asai mantong mumet. Na masalah ha? Hai kan? Apa? Duek noe sayang keu geutanyoe. Dan kami seorang suami juga tak semena-mena dengan kalian. Kalian mesti tahu dan sadar. Kon kamoe seolah-olah ikan lagèe nyoe hana sayang keu awak nyoe, sayang kamoe keu awak nyoe. Luar biasa sayang kami kepada kalian. Bahkan kalau terpersentase, sayang kamoe keu gata nyoe inong dibandingkan keu aneuk. Sayang kamoe keu awak nyoe daripada keu aneuk. Kamoe woe kantô, kamoe woe blang, meunyoe kalon kamoe kalon aneuk kamoe ipangke lé tetangga. Biasa nyoe. Senyum dong. Tapi kalau kamoe woe blang, kamoe kalon awak nyoe keunong pangke. Ui, potong bebek angsa kamoe. Selamat awak nyoe. Sayang kamoe. Bukankah Nabi Adam dulu turun dari surga karena didorong oleh rasa sayang dan cintanya kepada Siti Hawa ketika itu? Sayang kamoe keu awak nyoe, maka jih saling pengertian mantong. Nyoe puasa ka trok. Sebab meunyoe hana lagèe nyoe lam puasa ibu bapak saling pengertian, singoh hana mangat tameubuka. Inong tincu, agam nyang hana timang. Inong nyang ancu nyoe. Meubuka tanyoe hana mangat. Seumayang tarawih kita tak beres nanti. Pakon hana timang. Maka oleh karena demikian, kakak ibu dan ban bandum, dari masa nyoe padi-padi uroe teuh, cobalah nyang meupaké-paké ngon lakoe, peubiasa balek. Pura-pura marit ju jih. Ha, lagèe nyan. Na nyang seubahagian tanyoe nyang ka pisah teumpat éh, na nyang kadang 2 buleuen. Na nyang hana peugah-peugah haba ngon inong, na nyang ka 15 uroe atau sibuleuen jih inong. Na, na. Lam kawan nyoe na. Ha, cuma hana teuh mengaku. Lakoe model woe tamong ju pajoh bu kemudian teubiet lom inong lagèe nyan cit kana lakoe. Kalau laén. Angkat tamong lam kamar. Nyoe ibu, woe inong teuk mulai meugèt-gèt tanyoe. Cara meugèt-gèt jih kiban paksa até biôh. Sahang éh ha, bèk kalon até jih, keunoe ju peugah. Maksud jih, enteuk kau maksud lagèe nyoe, kalau na nyang pisah teumpat éh, bèk lé éh luwa nyang éh ju keunoe, keu nyan. Nyoe biôh-biôh tanyoe lagèe nyan cit, bang. Kalau hana marit-marit inong nyan tinggai tanyong, jeuet kuéh nan. Jih peugah, lagèe nyan, jih. Jih nyoe, bang. Jangan malu kita untuk memperbaiki satu hubungan. Kiban tatinggai saboh rumoh, nyang cungom-cungom di masa saboh rumoh. Hana marit-marit, kok hana indah saja, ya? Na indah. Meupaké siuroe, meuhok biasa, 2 hari, itu biasa. Janganlah sampai bulan-bulanan. Nang beberapa nyoe, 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 jinguk orang kama, jeuet bang ina. Jeuet lôn ina. Kalau dia diam, itu bertanda jeuet. Ya, ya. Tanyoe mesti mengerti, bang. Karena tabiat seorang wanita itu pemalu. Ipeugah han jeuet, umpamanya han jeuet. Ipeugah jeuet, dia hana jeuet. Dia diam ketika itu. Sehingga diamnya seorang wanita itu menunjukkan tanda jeuet. Tak juga ke? Bèk tapaksa. Dah mat pintu, jeuet kok urang ha. Kena nyoe nyoe. Ka teuôt, tampuak ha. Jangan dipaksa. Diam, tanda jeuet. Tu ayatnya beda peugah. Cara memperbaiki hubungan ya, paksa sikit demi sedikit. Ijih kon. Tanyoe silap kadang lakoe binoe nyoe ibu bapak itu hal biasa. Kalau hana silap, hana indah tanyoe meukeuluwarga. Jih cit na jih. Bumbu dalam keluarga nyang keu sigoe-goe meuhok peuleukot-peuleukot dah. Nyang keu, nyang keu bumbu. Hana mungkin tapajoh bu ngon canca han mupok sendok nyan canca nyan ngon pingan. Teutap meugaséh bi, dia nyang meugaséh teutap na bi, oh, set ikheun suci na. Nyang hana wajar tu, tapéh-péh ting, ting, ting. Mita paké, itu, nyoe laporan, nyoe puasa ka trok tu. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tak mendapat ampunan daripada orang tua, daripada orang, daripada malam nisfu Sya'ban, seorang anak yang durhaka kepada orang tua. Nyoe bang-bang tuan ban bandum, nyoe Ramadan tanyoe ka trok bang. Apabila tanyoe penduduk, kadang kon penduduk inoe, kadang na syedara tanyoe atau mak tanyoe mantong di gampông tanyoe idéh. Ataukah mak gampông tanyoe, gampông tanyoe di Medan, orang tua kita masih ada. Maka kalaupun hana sempat tawoe, bang, jangan lupa kita telepon. Telepon. Bang, keadaan mak-mak sehat? Bang, keadaan ayah jinoe sehat? Jangan kita menanti kabar daripada orang, orang tua kita telah tiada nantinya. Ya nyan. Hana ho kutuho telepon teungku, yah lôn hana meutelepon teungku, telepon bak tetangga. Peugah haba. Na cara tanyoe, peugah bak ayah tanyoe. Kalau kan seandai jih nyoe na kana teubahagian ibu-ibu lôn tuan, nyang hana teumpat kadang woe keudeh u gampông mak tanyoe. Na nyang jiôh na i Simeulue, kadang-kadang na nyang di Tapak Tuan, na nyang di Bakongan, di Aceh Utara, Aceh Timur ka. Tak sempat kalian pulang, kabari mereka. Mak, hana sempat lôn woe thôn nyoe, mak, karena raseuki gohlom meumihak bak kamoe. Doa keu lôn, mak. Lôn doa keu mak, mak, supaya sabe lam keadaan lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Ucapan ini yang kita ucapkan, mangat até ureueng chik tanyoe deungoe, keberkahan akan berlimpah kepada kita. Nyan dong. Mak tanyoe hana geupeureulèe péng daripada tanyoe. Masih gogoh jauh. Bèk pura-pura tulo mak tanyoe. Na raseuki, apa mak, apa mak, apa mak? Raseuki nak. Jaringan hana gèt mak. Keunan tu dah aneuk nyoe. Tapi itu ndak ada, ndak ada yang lagèe nyan. Hana lom na mak. Awak beng siat ilôn lôn lé nyoe. Kamoe putôh. Mak sabai lé mak, insya Allah tengok. Na watèe laén lôn kirim beulanja keu mak. Kan lagèe nyan, peuseunang até mak tanyoe. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, ka nyan dah. Syakban, bulan Syakban ka lheueh biu. Tatamong Ramadan biu. Bulan Ramadan itu ialah bulan ikhtisas yang Allah khususkan fadilahnya untuk umat Nabi Muhammad. Sebab kalau hari, ada hari yang dikhususkan oleh Allah untuk umat Nabi Muhammad, tak pernah diberikan kepada umat Nabi yang lain. Tuh, hari Jumat. Nyan uroe Jumat nyoe bang khusus untuk tanyoe umat Nabi Muhammad, geujok lé Allah pahala leubeh dari hari Jumat. Nabi Musa pernah meminta Jumat itu untuk umat beliau, tapi Allah tak memberikannya. Kenapa Allah tak memberikan ketika itu? Karena Jumat itu diikhtisaskan kepada umat Rasul yang paling disayang dan dicintai oleh Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuteupeue lé Nabi Musa fadilah hari Jumat itu luar biasa. Bak suatu ketika, Nabi Musa sedang menelusuri jalan ke suatu bukit. Di ateueh bukit nyan na aneuk batèe. Rayeuk aneuk batèe, bang, bèe jambu, aneuk batèe, bèe nyoe. Bèe peue nan nyoe? Bèe panggong. Ha, bèe panggong, oh, aneuk batèe. Ma aneuk batèe dak rayeuk dak aneuk batèe haji. Hana ikheun lé gob mak batèe. Aneuk nyang hana mumak nyan keu batèe. Ubé seumeujid nyang meurumpok batèe, kon lé aneuk batèe, batèe cahak. Eh, kon batèe cahak apa cahak? Batèe gajah. Ha. Alah, batèe-batèe. Kita mendakwa ada batèe tu malam. Eh? Ketika lewat Nabi Musa di bukit itu dan melewati batu, kemudian Allah mengilhamkan kepada Nabi Musa, "Musa, na lôn tuan, ya Allah, coba kau ketuk batu itu dengan tongkatmu." Nabi Musa kena tongkat, ya. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau bahasa Arabnya, kalau katanya kutupuk ngon izin Allah. Watèe nyan batèe teubuka. Biasa lam batèe tanyoe kon meuh teubiet. Bisa tupuk, pap, prap, tuha. Ban geukalon lé Nabi Musa lam batèe kon meuh ureueng tuha. Nabi Musa, "Ya Allah, ya Allah." Kalau bahasa Indonesia apa ya Allah? Ya Allah, cik, ramai, cik. Ya Allah. Pupuk ya Allah, ya Allah. Kena Nabi Musa. Zikir, ya Rasulullah. Duek na trép ya Allah ka lam batèe nyoe? 70 tahun, ya Rasulullah. Wow. Nama tadi apa ya Allah trép tak ka? Janggét ni. Mana ya Allah teubiet-teubiet? Hana pintu teubiet, waktu tu teubiet lam batèe, gimana ni? Jadi, di ketika ya Allah haus, ya Allah, apa nak dek, apa ya Allah pajoh? Allah izinkan kepada saya ketika itu untuk pit ibu jari saya ini. Nyoe nam je. Ibu jari. Ibu jari. Nah. Lôn pih itu bit madu nyan. Nyoe kon madu nyoe. Madu jaroe. Di ketika perutku kenyang, terasa kenyang, walaupun tak banyak, tapi terasa kenyang, ketika itu lôn berzikir kembali. Selama 70 tahun ya, Wan. Na ya piôh-piôh, dak kupiôh dak aku dia. Lu bak kedai kopi, jangan bisa. Minum. Alhamdulillah. Bangga Nabi Musa, ternyata ada umat Nabi Musa yang telah berzikir kepada Allah selama 70 tahun. Kheun Nabi Musa watèe nyan, "Duek balek, ya, Wan. Duek balek bak teumpat nyan." Geupéh Nabi Musa, "Masa ho lom, ya wahai kamoe teubiet jih." Woe kheun Nabi Musa dalam keadaan bangga dan bahagia ketika itu, "Alhamdulillah, ya Allah, ternyata masih ada umatku yang selalu taat dan patuh kepadamu, menjauhkan daripada dosa dan kemaksiatan daripada dirinya, ya Allah. 70 thôn, ya Allah, luar biasa pahala yang Kau berikan kepadanya." Teungoh bangga Nabi Musa, ketika Nabi Musa turun di jalan ketika itu, diperintahkan malaikat Jibril oleh Allah watèe nyan untuk menegur Nabi Musa. "Jibril!" "Saya, ya Allah." "Tegur Musa." "Gèt, ya Allah." Sunyi. Cepat. Malaikat Jibril itu punya sayap 600 sayap. Siblah. Nam boh tu, nam boh tu. Tiga kipah, kalau seutôt ngon tapak, 3000 tahun baru sampai kita ke tempat turunnya malaikat Jibril. Han sép umu. Minta seutôt han sép umu. Tanyoe 50 thôn, butuh waktu 3000 tahun. Nyang tiga kipah, mang dua goe kipah. Siapa nama tu? Tapi walaupun begitu, malaikat Jibril ibu tiga kipah, wup, terbang, kuat sayapnya, panjang besar sayapnya, kuat. Ngon Ainal Mardiyah, rhot malaikat Jibril. Jatuh malaikat Jibril. Di bawah Sidratul Muntaha itu kan, Jibril terbang, wuh, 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 geupeu malaikat Jibril. Tersenyum Ainal Mardiyah ketika itu. Geukalon keadaan malaikat Jibril. Ditubit cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Cahaya bertemu cahaya, jatuh. Jatuh. Jatuh malaikat Jibril. Sujud Jibril kepada Allah. Jibril berpikir ketika itu cahaya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampun ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah. Geusyuké watèe nyan geumat lé Ainal Mardiyah. "Jibril, kon Allah Jibril, lôn," kheun lé Ainal Mardiyah. "Kah ya?" Jawab kau. Ya, gigi bidadari itu, kalau tersenyum dia, melihat ke dunia, dinampakkan gigi bidadari ke dunia, di tengah malam gelap gulita ini dengan cahaya giginya bagaikan di siang hari. Tu cahaya gigoe bidadari. Mak nyoe joget. Cok uroe timang lagi. Teungoh curiet mata uroe, gelap masa depan. Tapi walau demikian, ibu-ibu dan tuan bandum, kalian nantilah yang akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe kakak ibu dan tuan bandum adalah menjadi calon ratu bidadari nanti di akhirat. Tapi lakèe meu'ah kakak. Kon model-model awak nyoe jeuet ratu bidadari. Kena. Masa je lagèe nyoe, lagèe nyoe tu nyoe buat titik nyoe lagèe nyoe. Awak nyoe, awak nyoe cit. Cuman kon bentuk nyoe. Awak nyoe teungoh lagak lom. Usia kalian 17 tahun. Kulét tanyoe nyang ka keriput tegang kembali. Lagak awak nyoe. Luar biasa cantiknya kalian. Lagak. Kon model-model nyoe. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu bak jalan syurga nyoe. Awak nyoe. Awak nyoe cit. Cuman cantik kalian nanti. Lagak awak nyoe. Bidadari mantong watèe geujieb ie nyan deuh rot rukung nyoe itron ie, deuh rot noe itron ie. Meunyoe ratu bidadari, rot-rot ruang deuh segala. Iya, iya. Lagak kalian, cantik kalian. Makanya, jangan kalian berleha-leha suka sekali dalam kehidupan di dunia ini. Tanyoe nyoe geuyue kenal Allah, bukan mengenal aib saudara kita. Kita diperintahkan menyebut Allah, menyebut nama Allah, bukan diperintahkan menyebut aib saudaranya sendiri. Jaga babah dia. Pakon-pakon agak dalam babah, pakon paki pakon. Bèk na nyan. Kamoe kana pakon-pakon kana jawaban jeuet. Pakon aku sinyang na iwoe di bapu iwoe lagèe nini pelet inong ini. Husnul zan, su'uz zan, daya buruk sangka. Maka ibèk lé tak pakon-pakon. Nyang jeuet na pakon-pakon siapa? Orang yang ingin mendamaikan, polisi, nyan na ureueng mulo, baru jeuet tanyong pakon. Peudamai. Ataukah untuk cari punca masalah siapa yang salah? Pakon ka mulo? Tampa, Mak. Pakon ka tampa? Iludah, Mak. Kah pakon ka ludah ni? Jilek-jilek lidah ni. Ikah pakon jilek-jilek lidah kau ji? Nak kujilek tadi bang, gatai lidah lu kujilek-jilek tu. Ni nak kata buku untuk nak kata salah paham. Pakon di sini untuk menyelesaikan satu permasalahan. Apabila kita tak berkepentingan di sana, dak jeuet kakak ibu bapak, tôp geulinyueng, tôp babah daripada kata pakon, pakon, pakon. Nya. Hadirin Bapak dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Kembali kita ke persoalan dasar. Hana oh, panjang-panjang nanti. Ramadan ada mekun nyoe. 15 minit je. Dah. Jibril turun di depan Nabi Musa. "Assalamualaikum ya Rasulullah," kheun malaikat Jibril. "Salam Jibril." "Ya Rasulullah," kheun malaikat Jibril Nabi Musa, "Allah titip salam kepadamu ya Rasulullah." "Alhamdulillah." Geukheun lé Allah bak lôn ya Nabi Musa, gata jangan terlalu bangga. Pakon Musa? Salahkah saya bangga karena saya menemukan seorang amal, seorang hambaku yang beramal kepada Allah yang luar biasa? Sungguh besar pahalanya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. 70 tahun Musa, Jibril, dia tak pernah berhenti daripada berzikir mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa, jangan terlalu bersemangat, Musa. Geukheun Allah bunoe Musa. Umat gata nyang ka meuzikir bak Allah Ta'ala 70 tahun nyan, hana teubanding besarnya pahala daripada umat di akhir zaman nanti, yaitu umat Muhammad, yang di mana mereka mau salat Jumat dua rakaat, seumayang Jumat dua rakaat, dua rakaat. Item peubuet Musa, maka lebih besar dua rakaat yang dikerjakan oleh umat Muhammad dibandingkan dengan umatmu yang 70 tahun itu. Luar biasa pahala seumayang Jumat nyoe. Betapa banyak kita yang tak menyadari tentang fadilah Jumat. Kemudian tanyoe hana tajak Jumat. Padit ramé tanyoe buoh tajak Jumat lah. Makanya bak bang tuan bandum. Nyoe Jumat nyoe singoh beurangkat nyoe jak bak Jumat. Nyoe Jumat nyoe. Nyoe kadang na keubahagiaan tanyoe lakoe tanyoe kakak nyoe ka uroe Jumat ka teugantu. Teungeut lagèe keu beuragam ni. Gadih. Na nyang model lampu mantong uroe Jumat hana woe-woe. Gob baca khutbah bak masjid, tanyoe mantong i lampu, tarék rukok, bui jeungeut gob lam daman. Ya kan? Maka ji pahalanya luar biasa, makanya bang teman-teman. Kemudian, nyoe fadilah bulan Ramadan. Apa nan jih nyan fadilah hari Jumat. Dan kemudian pun fadilah Ramadan, Ibu, hadirin teman mandum yang dimuliakan oleh Allah. "Man shama Ramadana imana wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Lam riwayat laén geupeugah, "Wa ma ta'akhkhar." Geusambung. Barang siapa yang berpuasa di bulan Ramadan, imanan wahtisaban, penuh dengan keimanan dan keikhlasan, maka Allah ampuni dosa yang pernah dia lakukan. Nyoe. Na riwayat laén peugah, "Wa ma ta'akhkhar," dan dosa yang selagi akan datang. Maknanya apa? Orang yang benar melakukan berpuasa di bulan Ramadan, dia tak akan dijaga oleh Allah daripada melakukan dosa di kemudian hari. Nyoe bang-bang dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadan nyoe ka trok. Ramadan bulan ikhtisas, bulan yang khusus untuk kita. Nyoe Ramadan nyoe ibu bapak, dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amalan yang leubeh dalam bulan Ramadan singoh. Yang pertama, yaitu seumayang tarawih di malam harinya dan berpuasa di siang harinya. Geutanyoe, telepon majelis taklim. Jadi sebelum melanjutkan puasa dan Ramadan, ibu cobalah belajar sebaik-baiknya tentang fardu-fardu puasa. Keupeue? Agar supaya kita berpuasa di dalam keadaan aman, na ngon ileumèe, bukon deungon buet-buet tatimé ghairah. tamaniat, nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan. Na apa ni? Ayo, ayo. Nawaitu shauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan. Ni. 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 Deh. Ramadhani. Sebab pakon Ramadhan itu tertegah saraf dengan alif dan nun zaidah. Teunapi tegah sarafnya itu, apabila alif dan nun zaidah nyoe akan teunapi tegah saraf alif dan nun zaidah dengan alif dan nun zaidah, yaitu apabila dia itu diidhafahkan, maka tabaca Ramadhani. Cuba kalau dalam kitab I'anatut Talibin. Kamoe Ramadhana buku kiban. Ramadhana, Ramadhana tu. Nyang dakwa apa dakwa ni? Nyang Ramadhani, Ramadhani ju, nyang Ramadhana, Ramadhana ju. Nyang bèk tagabung dua-dua, Ramadhanani. Lagèe nyan. Lagèe mulod. Na nyang peugah maulid, na nyang peugah mulod. Beutôi, beutôi. Tunggu. Nyang bèk tagabung mauliud. Nyang laén dah. Maulid, maulid ju, nyang mulod, mulod ju. Susah dah. Nah, ya, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Nyan, awak tunjuk. Oh, nyoe Ramadhani, Ramadhani, nyan terserah bapak nyoe. Kalau ulôn Ramadhani. Nyan, nyoe Ramadhani, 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 nyoe. Jadi yakin lôn jantung awak nyoe tanyoe. Yo, betul. Itu niat, ya. Itu lafaz niat tanyoe. Sengaja lôn puasa singoh uroe daripada menunaikan fardu bulan Ramadan wajib ateueh lôn karena Allahu Ta'ala. Watèe ikheun lé até tanyoe, watèe teubayang lam até tanyoe, sengaja lôn puasa singoh beungoh, beuteubayang tanyoe watèe nyan, yaitu hakikat daripada puasa, sekurang-kurangnya dua saja boleh, atau satu, menahan diri kita besok daripada sesuatu yang membatalkan puasa. Apa yang membatalkan puasa? Memasukkan sesuatu pada rongga yang terbuka, itu batal puasa. Toh rongga yang terbuka. Iya. Idong, babah, geulinyueng. Babah dia yuk. Rongga terbuka. Memasukkan ain. Ain itu zat, bentuk. Jadi, hana musti makanan. Peue mantong nyang tapeutamong bak rongga nyang terbuka, kalau ka sampai kepada masa batinnya, maka batal puasa. Contoh, dalam idong, dalam idong, tanyoe hana buet laén lam puasa, hana buet laén tanyoe. Aduh, itu rumoh nyang na tilang, tiket taculok-culok, tilang. Hana buet laén, hana buet laén. Culok-culok, tilang laén tu. Nyang kiban teungku, batal puasa kita, bang. Batil. Mana droe nyang teungku, kok masalah droe, mana droe nyang masalah masuk. Adak beukayèe, pergi julok-julok keudéh. Adak beutangan, adak jari. Oh, berarti hana takueh-kueh idong lam buleuen puasa teungku. Hana. Hanjeuet nyan ék batasan khaisyum. Meunyoe na ék idong na sapoh. Bèk meuteumé puasa peudie kina ka ijo kina. Jak bak keudè jak bloe gula bubur. Makcik ijo dah. Kina bak keudè puasa, puasa. Até dong di baneng nyan. Jadi lagèe nyan dah. Islam mengajarkan kita bersih, mendidik kita bersih. Iji meunyoe na inoe ti. Bèk luwat ka keunoe. Kenapa kita di waktu puasa, ya? Lewat daripada tengah hari tergelincir matahari, tak sunat lagi kita bersiwak. Hanya sikat gigi, supaya kita menahan diri, menahan mulut ini daripada mengomongi orang lain. Bukan mobil-mobil tu kalau mana ada duduk. Nah, ini juga. Yang tanya bukan lagi nya pakai masker. Yang kegok pada di mereka. Yang duk ancu dah yo. Kakak ini tengok kakak. Kalian yang hana hobi, yang hana hobi, yang hobi hana peugah-peugah. Ci minta mon, ngadu, ngadu, ngadu. Yang hana hobi, jina hobi je. Nyang hobi nyan ibu hana peutatam, nyoe hana ngon gob meulaku ibi jadi. Hana lakoe muaneuk ibi. Ida ka dipeugah. Hana butuh. peugah mak, lakoe makcik jah tu dia ibu ni. Mana ni jadi? Dia hobi. Kadang na sebahagian yang memang tak mau dia itu mengupat orang lain. Nah, tak mau dia ghibah, tapi karena hana mangat sampai dia hoi. Inong anu, inong anu, gini. Hana tajak hana mangat. Oh, tajak mangat. Tapi nak tahu, tahu. Agak? Ayo, ayo. Kakak yang hana hobi di bidang kheun keu gob, supaya tak terperangkap kalian di sana, jangan lama-lama kalian berada di pasar. Mak keudeh. Beda deh. Hana peue payah pilek-pilek lé nyoe. Awak nyoe bak mubloe, nyoe pun karat ju. Boh tomat cair bak mubloe. Bukni nanya. Hana peue awak nyoe piléh dan gulé-gulé, dong nyoe mantong bulat boh tomat tadi. Meuka cair ju, bukan tak cair dah, tak kata picit han cair ni dah. Tanyoe dua goe, na lapan di likot dua goe, sapo ka 16 goe, man 16 goe, pun boh tomat, aneuk batée cair lagi. Lileh di boh tomat lah. Ini cok udang kat lon ke, duduk inan cok, lon ke, duduk inan ke. Lôn Teungku meukat Teungku baki treb Teungku. Cit lôn meukat Teungku nyoe kutinggai habéh. Layani ureueng tanyong dong. Nyoe beutôi Bapak Cik? Nyoe Bapak Cik, peugah dong nyoe 15 ribèe, nyoe 20, kemudian nyoe 17 ribèe, nyoe dua, nyoe sipan 12 ribèe, nyoe sipan 17 ribèe, nyoe sipan 12 ribèe, nyoe sipan 17 ribèe, nyoe 17 ribèe. Nyoe tanyong dong peue bloe. Puasa-puasa beda dak peutanyong, nyoe bloe-bloe. Bèk lalé tanyong haba ureueng laén. Tanyong tugas tanyong. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah, korek idong. Nyang hanjeuet tu, takorek idong. Sampai batasan khaisyum nyoe, pangkal hidung. Maka na mungkin tu aneuk jaroe nyang geudeh. Na lagèe idong di rumoh idong ni. Yang kedua ni, telinga. Boleh. Hanjeuet Teungku takorek geulinyueng lam buleuen puasa Teungku, boleh. Asal jangan sampai pada batasan batinnya. Soe peumeuteung gatai geulinyueng, gatai geulinyueng santiang dah. Santiang dah. Geulinyueng. Takeuneuk korek han tapi jeuet peugah lé korek bateue puasa. Tapi hana habéh, dia teungeut, dia salen. Memasukkan sesuatu yang terbuka tak boleh, batal puasa, itu juga raya-raya macamnya. Habéh geusurah lé Teungku geulinyueng, geulinyueng, kemudian idong sampai geulinyueng, pat teungeut. Jaga, ka bak membatalkan puasa nyang keupeuet. Jih bak na teuka jaga nyoe, na cukup. Hai, enteuk. Nyoe. Iji nyang hanjeuet tapeutamong korek geulinyueng nyan kan bak keunan bak teumpat dalam nyan. Iji bak nyoe taputa dan nyan rayeuk sui. Bruh, itu. Bruh. Nyan meunyoe timbang-timbang, entah nyan nyoe timbang-timbang, dah buet nyoe paih watèe. Nyoe kujok-kujok i babah na dipun. Dia mangat dah. Mangat. Ada ya? Dah. Kemudian, keluar daripada kata ain itu zuk, rasa. Rasa tak membatalkan puasa. Eh, kan? Maka jih nyoe ibu bapak dong, aduh, nyang bak abana dong surah nyang timang. Nyoe surah teulapeh dong. Maka kalau surah teulapeh, lôn peugah teulapeh. Geutanyoe taujoe kuah lam buleuen puasa. Keu bak ujong lidah. Cuh taludah. Abéh taludah kuah. Meunyum keueung bak rukung, bateue puasa peue han? Ha, kan? Bagah dak ikeu bateue? Hana bateue, itu zuk, rasa. Hanya. Rasa itu. Nyoe peugah bateue tu. Jok kuah. Nyek, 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 nyek. Cuk ludah. Kata-kata keu Allah ka bateue puasa. Kamu tengok na urat juga kuah. Kau nyoe juga alasan dia. Ngali. Itu Aku duek, oi, tak mau nyoe dalam. Nyan teumeunak, teumeunak aja sama. Nyang kuah sama aju, ka mulai peuet awak. Sira pun. Na lé gob jok, tu kuah ka tho jih. Sabab nyang paleng mangat buka puasa hana soe teupeue, inong. Hana soe teupeue awak nyoe, hana puasa. Slow lah macam. Kamoe peugah kadang. Pulang nyang piôh buka. Aduh, kamoe dah jiwa. Kamoe agam peugah. Walaupun hana piôh buka. Tatrôn bak dapu. Ikalon lé aneuk tanyoe peubuet na. Nang kanyoe hantom. Tabuka tange, takalon uyueb, cit hana barang. Ata pajoh bu tahu, ka meulindé. Ka basi. Mau tak mau, kon taboko mi, mi nyang meusaboh ha. Mau taboko mi, kon payah tabudek kompor. Tabudek kompor payah musu. Nyan jui, nyan tapasoe. Di hana. Tuan bak dapu, kalau na taboko mi, hana puasa, ya puasa. Atau nyang tapeugah hana ipeugah bak tuan nyan, apa dia? Nek, ayah hana puasa, Nek. Ho tanyoe. Dia meurumpok di malam. Mak tuan nyan pada ipeugah nyang bri badan ayah ka hana puasa, rak bri keu beuragam. Kan malée tanyoe. Malu kita. Inilah nanti. Apalagi nyang piôh buka. Itanyoe nyoe kadang nyang buka, nyang na piôh buka, na patéh dia. Langkah mana? Masak ke Daud. Oh ya Allah ya Karim. Daud ka babah, tamong bak idong, tarék bak idong, ka babah itu ya. Atau buka tak ada kamu? Teungoh mangat teutarek, dibuka pintoe kama lé aneuk, asai di dalam. Takeuneuk iyue teubiet, takot teubiet masak dia. Kau tanya. Meukarat nyoe, Bang. Meukarat nyoe, meukarat nyoe. Nah, itu dia. Lidah, eh? Zuk, rasa. Itu tak membatalkan puasa kita. Berkali-kali yue pernah yue buah, ha, be buah, ha. Nah, tuan, makanya kau cuma mukmin hana beutôi puasa. Nyang ada cuma ai. Kau na sebahagian kau peugah tadi kata cuma nak mi bateue puasa, hana buet laén puasa jih bateue cuma nak mi. Nak mi hana masalah. Ha. Nyang bèk jih. Nanti lakèe tuah nyang pasti bak abana tu. Kadang tu bak abana na nyang jeuet. Satu pun dengan. Bila kok na nyang temu nanti. Minta khilaf nanti. Coba ilèe, Pak. Ya, seorang sahabat Nabi itu kan dulu dengan beliau, ya. Sayyidina Umar, ketua lu. Yang intinya na dua yang mengadu Sayyidina Umar ketika itu. Pertama, na keudua aneuk muda, tanyong bak Umar. Ya Khalifah. Meunyoe tanyoe tacôm inong tanyoe lam buleuen puasa na bateue Khalifah? Bateue? Bateue. Nyan tu bateue, bateue, bateue. Belum, hana lé Khalifah nyan tu. Bateue, bateue, bateue. Tak lama kemudian sampai orang tua. Ureueng tuha ka leumoh. Leumoh. Khalifah. Nyoe tacôm inong lam puasa na bateue Khalifah? Hana. Bukan ilak aneuk muda na. Pakon nyang bateue nyoe hana? Maka mangat dak nyoe? Aneuk muda nyan Khalifah mana ada ya? Pakon nek ajeuk doh nyoe? Nek kau urang cit, kau urang cit. Kali-kali pah beda kah ngon nek ah. Kah muda tau je kah? Kah tua. Kah tua, ui.